In this update, tyres have been slashed on 6 more ambulances in South Auckland, this time in Otahuhu, on top of 3 in Manukau in February. The vehicles were vandalised at the Atkinson Avenue station on Thursday. Lachlan Rennie reports. Detective Senior Sergeant Mark Haywood says they're keeping an open mind on whether the two events are linked. He says this is extremely reckless offending, which risks the lives of people needing urgent medical care. Police are asking for any information to help identify those responsible. China says it's willing to deepen cooperation with New Zealand across multiple sectors. Senior political reporter Azaria Howell has more. Speaker Jerry Brownlee has spoken with China's top legislator Zhao Leji in Beijing. The Chinese embassy says China is keen to develop a comprehensive strategic partnership, cooperating on agriculture and forestry and artificial intelligence. The embassy has quoted Brownlee saying New Zealand adheres to a one China policy, essentially believing Taiwan is part of China. America's counter-blockade in the Strait of Hormuz comes with serious risks. After ceasefire talks failed, President Trump sent in the US Navy to stop ships entering or leaving Iranian ports and coastal Gulf areas. He's warned they'll destroy any Iranian boats that challenge them. BBC correspondent Frank Gardner says as a big consumer of Iranian oil, China could decide to start escorting ships through the strait, which could cause big problems. They've got a big base in Djibouti, not that far away. They could do that. And then you're into a whole different ballgame where you've got a standoff not between Iran and the US, but between the US and China. Hope's development of a new pill will help with treatment-resistant depression. Kiwi scientists are creating a ketamine tablet patients can take at home. They're looking for regulatory approval in the US so it can be made widely available. That's news. In sport, reward for several months of toil for Charlize Leger-Walker. The 24-year-old's become the first New Zealander to be drafted in the WNBA, selected with the 18th pick by the Connecticut Sun. Leger-Walker suffered a serious knee injury 2 years ago, putting her college career at risk. She says it made her more driven to achieve her goals. Throughout that entire process, I learned a lot about myself and a lot about, how much mental toughness comes into play especially when you're going through a rehab injury that kind of extensive. Auckland FC defender Nando Painika has suffered a dislocated shoulder during the side's 2-2 A-League football draw with the Melbourne Victory. That is sport. I'm Raylene Ramsey. Party rock! Yeah. DJ. Every day I'm shuffling. Let's go. Take it, hey. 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 Let's go.
DJ. Every day I'm shuffling, shuffling. Attaining some things I see. Even if I need the same Sila. Unalulo, Manili, I get some. Well, I'm right away, I'm no Sila. Attaining some things I see. Even if I need the same Sila. Unalulo, Manili, I get some. Well, I'm right away, I'm no Sila. If I'm the time, I'll let go. I see this second, you'll let my ear. I'm killing. Sound, oh, my, oh, my, and the war. You'll let go. I see this second, you'll let my ear. I'm killing. Sound, oh, my, oh, my, and the war. DJ. Every day I'm shuffling, shuffling. Fia mai ngai tama
DJ. Every day I'm shuffling, shuffling. miezza americano. Quando si fa l'amore sotto la luna, come te viene in caviglia I love you. Faccio lungo mai, ma non so che fai, mai fa male schifo. Fammi con mai sono lontino, e passa come si fa e le loma tua, ma le gioia in acqua che poi va, o ma messo, le cagua che le ole ngay ai che sono fu ma lo loina. So amore, bala mai due, anda male mai becca magari, e le vai a domani sera, e ho con le fama, bala mai due, anda male mai becca magari, luna mai la luna, me passa e un capo, bala
DJ. DJ. Sana malawang nga
shuffling, shuffling, shuffling. Like that boom boom pow, them chickens jacking my style. They try to copy my swagger. I'm on that next shit now. I'm so 2008, you so 2008. I got that boom boom boom, that future boom boom boom. Let me get in that. Gotta get boom boom boom. Gotta get boom boom boom. Gotta get boom boom boom. Gotta get. You are the emperor of my eye. You are the river flows by and by. You are the street light, takes a shadow of mine. Smelling of the breakfast in the morning time. Checking my feelings deep inside. Like you, baby, having a lot of smile. You are the only one in my life. Be with me to the end of time. Baby, it's mine. I see the tears falling from your eyes, like the rainfall from the sky. Please come inside and close the door behind. Your troubles on my shoulder, put your worry in my pocket. Trust me, honey, the one and only lover. Nalo pa Samoa. Wa ule ne yo kasu tialu. Awal suia lingila wa ule kio. Aeva eva mai ina se furu lima iva kolu. Amo. Radio Samoa. Vivela R. This is a huge reminder. Sorry, that was a bit much. This is your big reminder to do that little job of getting your winter immunisations, including flu, booked in now. They're available through bookmyvaccine.nz or your healthcare provider. O e si la fia me e whaatino e mawhaiona e umi ai so fale motu le lumanai. A whai fo i so fale motu, o e si la fia me whaiona whaatino ni isi o fuafuanga e whaonga aire equity o lo fale. A wane e misiere por kalame o le malu I fale, ia fiafi o soruru ta itasi le se fulu e te aile whaa. O le a e si la fia ai au wala e mawhaiona e umi se fale motu le lumanai, ma au wala e whaonga aire equity o lo fale motu, e whaata waise isi o fale, le por kalame o le malu I fale, ia fiafi o soruru wa yaso ta itasi, se fulu e te aile whaa. O mana o mie o e pose isi o lo a inga se fisoso ani tau whi malanga inga mo New Zealand. Ima ta au pue peo le vaita mai no whanau po ngal wenu. A whai lau tali o le ioi, wala au loa Ken Fernieho o le Fern Immigration Services. E iaila na lai sene, ma o silia ma le se funu lima tau sanga hola na tau tua. E toa tele tangata o fisoso ani iai Ken, ima ta au pu tau whi malanga inga. E awhia ima ta upu na o atu le tribunal, ma apili le minister. Tanga iana e le Facebook, ma le upenga te whailangi I moli mau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services. O lua tasi, tasi lima tasi, o lima. Tasi lima iwa tolu amo. Radio Samoa. Tauna male tu la ono I le tautua de Radio Samoa su lima Eva tolu a mo le fia pula su lua su fa perila lua o lu ono staringa lunga le wana mo le silfia malo tato tu no ya le nau no falsa tu ya ma te metu ai fo nga wenga anga I mo te mala ya malo sia ala au bane pa por malo le tu le spa tu nunga io e fai mani o le na le pa auto le lei tau lu mo ni mo te mala fai si mapa ma traffic light o la papa mai te men poranga I pace mora la tu takapuna hurst me road nga I Milford pasia kule mautanga sanga dunga la papa o makoa le mo ale traffic so venga me tai Albania ngai mai dunga la papa pena boy Constellation Drive ya le lamar pa auto le o sao le mo me taua ya me ko e pa ko pe la wai fu tu lo le ngana ya ai le lamar pe mai
i le lunga lala o ta lo te fon ta o le lo le mo le pasi o mo ni nga i pa ilo le awala le si lunga tu la kono a to tino tamba a ya le la pe mani o la nga etu yo pa ni nga i Hobsonville pa pena fo no pai a vai nga i mai Lincoln Road Royal Road ma nga i slow mo traffic nga i Lincoln Road nga i Henderson mo nga i mai lunga i Glendale roundabout ya vai si slow mo traffic nga i Waikomete Cemetery o mai a se singon taiao ya pe bote sau sa o elimo ya kuri mai anga i Hillsborough Road ya te mau i fo la lau papa i mangele ya pa ko faso i fo lau pinga mlanga le airport o se vengo mai tali tau langa Simon Street kai babasa nga i Newmarket ya le nau si fia pa fo anga i mai ai o le mtoa mafa le traffic pa pe na po Crafton Bridge anga le moto nga singasi au kinani o so a wafu ale o lim te mai tai po mai ia wasi singa si o tātou tau ia manise o ngana ngai i le mauta ngase ia le nalabo si le fia ia so oma o le saonga le mu manuka road ala i Queenstown ngai o neanga slow the traffic awai po changa atu Mango Bridge o le na anga atu Church Street o neanga mau atu Lower Penrose Road anga atu ngā Silver Park o makua mamafa le traffic o sto vainga Rainbow Road anga i Middlebank GI anga i Pilkington Road, ia no winga mo pe miwa ko anga i mai Ellerslie Highway, Mount Wellington Highway for slower traffic. Anga i mai no line Green Lane roundabout lunga le motorway kuri mai mako ngai. Ia le ka mai fa ko faso i fo mai. Ia nga mo ko lo leo man rewa mai slow aku le traffic anga i South Mall anga i Takanini, Papakura, Pukekoi. Pikilo markang apu markang pea. Ole na, o se vainga i Maribor Road on kwa slow le traffic a po tanga i mai Stoddard Road, Sandringham Road, Dominion Road o a walanga sorry. Ole makoa ma mafa le traffic. Wa po ole o tu tole pe amnga wen. Ole saunga le mo tau no le la vai mo tam lawa mai lunga motorway Hillsborough lunga ole a walanga mai i Mango Bridge. Ya ole na usi fi malota to no. Sta venga nai lunga le wala wansi fi malota to no. Ina ua te ulai marita tō taimi o le ua luas puruoro menute o na tāna o le tūnai fitu, tāna fitu, ia usina pia au nātu muli muli, tāna tāna i pēn whaponga i le so, misi le wanu, misi sulua, o le pasi alu mko kua le laka kua muli muli ai, e le ngi pasi alu mamau, ko le pasi alu uko i mau kanga se ngase, ia ngaka i rore inga, ia pui e misi le pasi ngā o le fitu, kani le pasi alu malu le tai au, tāna fitu, au nātu muli muli o tāna tāna, au nātu tāna le tau, apare to la fitu. Ia si fil mano tātou to no tolu fitu ta si lima i vatoro no mano tātou te foli nau aso i fua, o le tātou emaili on the air at radiosamoa.co.nz Facebook page, ia marunga le YouTube channel, maua lei whamanoa, tā pēna po ina proklamis tātou pese. Anga tu le su lima minute le malu, ma mai po enai whase silanga i whianga marafanga, wa tonga e kare sia manu tā le malu, o le tātou porkame au tū. I pōsa rua le tu la manu o le maho pili, anga me po leo te mani o le tunu, si le fia, manuia lau pāsoa le fia. Tala lasi sa mua toi pa manatu pia. Tala lasi sa mua o lau lama pāsoa mai te mani o le tunu. Ia fio lau malo manatu mai mātou. Apa le tu la iwa, tau lunga porkame a re to le ola, te penena sunga le whapengai ngai a sana pui maona makapi. Ia ona po ai leo le tātou po. Pai vai tapua ia, e marumria, fiu se mo le tupunga le sunga le pai aonga, lo pātu mo e marpatua. Mori pa malo mar pa tai se oso vane pa tlainga fonga moa, se o mahano le tau, mahano le toa, wai marumria lau tau tua nei aso, tlainga fonga moa, por tlainga parsala pai, se man Francis Ioane, alo pa tele atu manuia lungo ala, lo pati ya tina marino poalo to poi mai porta tua tlinga con mole asso taiao ya pe atu sai mar ngalo le lita to li atu in lona mata no pie ina le manongi o funga la e le fa ai Samoa chama fana
Samoa wana o e lava I lalola mi tele o whanga tama Tua whale le papa Uma whale le moana E uina e mativa Ai tau ma whai lava Samoa lau tapua inga Peona talo lua tuna mawhatai lo la lo whaiva O se whaiva tapua inga Le mea moni e e manuia Tawina ia e mana toa loa tunu Pele male tapua inga Radio Samoa, tasilima iwa tonu amo. Ave ole la, male ave ole masi.
sa leiloa. Ua tuma mauigo e langa alia ta mawhainga olo na suafa o le fu au Samoa le sui o le tupe apa ua le vao me tanomia le nei ua maua ua li ua le tupe siliva Samoa ua so o olo ua soa wa atoa tino le tamaloa le nei ua maua lo tulanga sa leiloa ua tasi o e funga le fefe malo sa ele ane ile ala tele sa vali male fa ai te wa fainga talo lau ele a e tanga i inga tai ua ferua i ai o le va alele sila le tu inga uta olo o fa ala bai o le ngata ula sawi atao le ngata ula o le afo i o i amali e lau fa alo alo o le a o fo i ua mali e te umalo sawi atao le ngata ula o le afo i o i amali e lau fa alo alo o le a o fo i ua mali e te umalo
langoa ua ole mau ki ngopo oe o se kengi po se kamaloa ai li mai fo yongi fo ele akoa ua seu mai fo iau fika pe ua e makamakaika pai lele mai lau amio ma oe ngei vali e ninja ui alo waila ala amale omo sona ole awala pe eke fa ale kea a ole moe e ala asimea ngalo o masele lau aba malau maka kio akai le loa u maka wa papango mori lau u suya ako ayo folinga wa e mangongi ile fangu sele aba ala koi inga u se mai fo ia fika e wa e maka makaika pai le mai lau amio ma oe ngai vali ninja u ia lo waila ala amale o sona ole awala pe eke fa ale kea a ole moi e ala simea Sasia ilo lau luai o sio maka se malu fia akape a sau le solo amala faalia ni mayo la kupu di mangaba akala ngolo ile faka ile ula ia o se kama ke sasia ilo lau luai o sio maka ua se mai fo ia fika pe ua e maka makaika pai le mai lau amio ma oe ngai vali ninja ui alo waila ala amale omo solo ole awala pei eke fa ale kea a ole moe e ala simea ua seu mai fo ia fika pei ua e makamakaika pai lele mai lau amio ma oe ngai vali ninja ui alo waila ala amale omo solo ole awala pei eke fa ale kea a ole moe e ala simea Se pong mani o ngata ulo be yo e se wa fika time to like mai balu minuti on atano ne to lai fitu ile tautuare radio Samoa su lima iba tolo amo mana tolo munien mano tato to no mai se la to sa pe ngai mangan venga mori pa malo mar pa tai la to sa pe ngai mangan venga ne yaso ile pengo fie tau mate mate tai au pe le ai ai mon mano lo fa mano si ese mana ya o mona so e fia ai fa vai o mona waso e fa no pangai tele to mo mai e wa kwa mano ya ta tonu o le to na e o ina le lo na e mo mele le so i form tanto volai batu fa mano ma fa tai la to sanga do e ya mano lo file mo pati o di mai de lo fo le to mano lo fa mano si ya la to wanga to fi au nga le fiafi ya o le fa manosia mo me sili tai mi uma e tai mi fa vai fo yo no wale la ba ona o le seo fo fa mana tu se lo por kala me fa nga solo ya wa tano fa mo me tonu multi ya ale na e pe o se fa ipa pena e umane o le mo so fiafi aisia mana tu le me alo fa le e fo ya tato uma la muta si ai tato o le poto poto mana te mai pe mai ma fau tonu ai e makau ki le manga ya o se mai le te mai ya wa o ngi skula ngo ku mai lungo mo ngam kala ngo mai ya mai na pe mai skuma no mai na ka sa mai ko ka pe la ka ni kuma no ngai ki se pongo ya se pa se ka nga no ala wala ko ka mo se ma yo bala au ko skuma o mai ka sa mai ko da mai le sa mai ko ki ala so pongo so ni ka fikki ala so pongo mo da lo no ko mai so ile yo or fa mai yo kulang ba penga po le pe
le mga ko le iai ia po lunga pe ama ia ka ko lalo e mo i malo ke le mo so mano le aru lunga ke mo alo le mano le aru lalo ia mai fia ma malo loto lalo ma male loto ese mange so maria me fai ke mi le ia se me la le fia po i lo so tangata po a foi me tu po mai masawa ko i masawa mai awar pole wa po ia tu fuore langi le tato so i fuo mo ole pamasino sili na pamasino a mio tonu le na ai sila mai lunga o lana whanau po feo a ngai ai lato e ngalo ia tato ne ali ole pamasino sili na tato uma ia vave ia wa tau a venga le pito la au ale atua to wa ile atua tato te mau al fia a ora te mo le atua tani ane atua e fi war ka ke a tani ane atua le a mio tonu malana pamasino nga mio tonu fia uma tato ole la lo langi le so i fuam tato ola ia a tato sa mani piong pa ia lo tato tua tato muli ta ia la ia se mea po be si mai si o tato malo si o tato tonu la fua ia le tua talo le tua ia wai a unga fonge i mo ki lo aku i kala ko le pui le o ke le no po le an meni kala ko le pui le poku le o ke ai te sa ili la ia i lo loto mo lalo mai tangi le tua e fai lo mai po Amerika na ko pui o le vole e wa po ile o ye no silfia ma le lo tait a un po i nga pa war mele mak fa sa nga e o masiki computers e o piko yo fa manama e ma le waki e kuna ma penga a ke le lo la tala beyond that ke le lo po a me la kana kio a ro fa to e ke mo wa me ya ma no for si o tato no e pele lo to taito tanto fia le fa mai oli le ia so o se to e vai yo to oli le au no o ka manga ia pa po vina tan ia no mala inga ma no le spo o ma nga venga mi so ma no fa ma nos na piango va ke pa ma nosi ma o fia sina leo ma son to a tina ya no salia ka no fa tai mo fa mnianga lau pule lea tina matu e arosalia mai Allen Bay lau mua Wellington ne alofa tene atu manuia lua pa saunga le fiafi mse o tutu a tina tine leo ia alo lama pa aptai manatu mai ropeta pele masina ka no fai o ame le fiafi ma alo ngā lua nei aso e oi o pa ma losi ia o to foi pupu pali se fita ma no la pa kai Rachel Sipa ma puta mai Point England esel mata ngo fie mai lato o mala mo mi sak swapa a lofa taito o te pata lofa tu le malo le tunu au ki len manu tu tu o yo tunu mau pe la ma puta mai ai to pata lofa taito le nganga pa lo ma lofa tu le pangaringa lo pata lofa so se mo tanga se ngase mo to malawa ila to lo to auto ti ngāra tino, au sila fia le atu. Tātou e o mai ngase mai le tino, au lo wha tua e te mano loai. Lofa te le atu, so se mauta ngase, mauta malawa, o e te oto ai, mama ai le lofa le li asa uma, ma lofa tua e te mano loai, a lofa teito. Te tālo foi mo oto i asa uma, au sila fia le li. Nana pa mano longa e pa yatu, pa yane, pa ifo, maua mano si tātou te au ngā mo ia malona pina ngano. Lo fatu la uso, la to uma o tuli whansaranga i so ese a lo fatu. Ia e la ngona le tu umuso le ngā pa i o reri, lo ua fine poi mai, lo ua ta li poi mai, walama na puri tua ia la langi. La le mata ngo fio le la langi, ma o mau wari so i fua. Lo fatu la tuli pa maoni o tau whansaranga, mawe mai se lau fie, tātou fie loa i le mātango fie o lo tātou tua. Ia, mai se fo le manu le tunu, i leitu, ma leitu o ke lope o lo e whai malanga mai, lo lātou le tai, lātou le ea, lātou le ana. Whāptai le atua, leo tātou fie loa i lumo nuu ai leo ni puaponga o le vi inga e fo i le atua. Po i teime toi ta liu, whai ngā malanga o manuia tātou te fie loa i ai. E o manuia fo i tātou te ai, alofa te natu, manuia fo whanga, o pe ai fo i tono ne tino, tātou nama le tu lai fitu, si mea lau whaponga sa mori toi au nātu muli muli,
tātou tala e peo nei whafonga I le so. Radio Samoa. Taslima iwa tolu. Amo. Usi mai alau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongalongo le Radio Samoa. Taslima iwa tolu amo. O le nei o sa fau o tātou whelo I fo I o wale whaapoponga o le tautua masani tala tau longo ia wale longo puiali o le tātou mutanuu usi mai alau whaafonga. O le asonga fuola nei wā ia sono fto a maua mai ai le whaai unga tusia. A le fionga ia talasa a toa sa anga. Le fionga le tamai ta I wha masino na sue ina mori anga o le pāle mia, sunga la uri le mali e toa le ua te pola te wafosi. Ma isi e toa lima ia o fiai Samuelu le au fauenga, si vai kepi ma mea, li o whaatau malama au ava, fe pulea I whai matasua, ma lise Marie Schmidt. Wa au mai eise whau tuanga ai le o se whaatanunga, I le tāua lea o le whai o se suenga tuto tasi, po se independent investigation, I le maliu o tuu au maletino, lea na whanoro na soifua I se whaarelewe tau vale, ia a perila o le tau sanga lua o lua tasi. O se suenga e whaia e pei o na whau tuaina e whaamsino, o le ama whai o na ta oto tonu mai ei mafuanga, ai maise po o aia fia. O sea fo I suenga tuto tasi, e manino ai le mata o le vai le tua ia leo le tō whaleale I le pule rimoni ai afi, manisi sui o le pāle mene maisi tangata, ma wha mai o lato swafa. O toe wha ilo ai e le wha masino le wha atonu ngā le sa avea masui pāle mia, I le teimine toe alia e aile nei mata upu, I le whaia leo se suenga tuto tasi, peitai, mo le si le fia le I taunua na whaia lea suenga. O manino mai le wha unga tusia e le wha maonia, mori anga e lua o le tau pule tau fi le whaia le amio tonu. Whasanga le sunga la uri le mali e toa le ua tea polata I wafosi. E le wha maonia mori anga wha pea o li o wha tau malama au ava, mai wha pena foi, o na le wha maonia ia mori anga sa tua iai, le fionga ia fe pulea I whai matasua. O Samuelu e se fuluono mori anga lo na whaia o ni mori mause se ma le sao, po fabricated evidence, ai wha maonia mori anga se fululima, wha sino I soli tu la fono o le whaia leo wha amtalanga tau wha se, tau wha leanga, ma mori anga o le wha soe sa, po le harassment. O lona mori anga e tasi o le tau pule tau fia le whaia o le amio tonu e le wha maonia. O si vai ke pia le wha maonia mori anga e se fuluono, o le whaia leo mori mause se, le wha maonia mori anga e lua o le tau pule tau fia le whaia o le amio tonu. Wha pe foi una le wha maonia, mori anga e lua sa mori ai ma se tasi o le to ono sa tua ia, o le wha lave le whaia o le amio tonu. O mori anga o si vai ua wha maonia I leo wha inga e wha, o tua inga ia o lona whaia o ni wha amtalanga tau wha se I leo. O lise e lima o na mori anga o le wha maonia, wha sino lea I soli tu la fono, o le au wha tasi pe tau pule, e tau fi le whaia o le amio tonu malona whasoa swani lea I se tangata, o lo o tua ia I se soli tu la fono, ai wha maonia lo na morianga o lo na soli lea, o ai inga na tatala I tua. Ua wha ilo ai le wha unga tusia o le aso tolu se furu o le masina nei o a perila, o le alau ai se wha salanga o morianga o wha maonia, o I lātou e tolu e au fiai Samuelu o si vai malise. I le wha unga tusia se lau iwa se furu fitu ona I tu lau, o wha ilo e le fionga le tamai tai wha masino le fionga I a talasa atoa sa anga. O le a wha se e tua ngalu mailo na toe se ei lea, I so se mata upu tau wha masino ngai toe moria atu ai I lātou e to ono sa tua ia. A o lumana ia I neile so tofi o le vai aso le neile so furu ono a perila, e wha mutai le avano e toe wha uia I tua se suafa, o se sui tau vāmo le palo tala I titi a vai maunga tolu, le o wha tūlanga I whaia I le aso mua le masina fōua me, e toa wha sui o wha uru atu suafa ina ua tāpunia le avanoa, I le aso whareile ua mawae. O I lātou ia e au fiai pua ala tamai tupuola Filemoni, tai o li seu fiti ai masu, tua mali I tupuola fōma I sapolu, ma lauti mu ia wele se ba ai. Na wha mawae mai le tau aveina o le tofi o le komisina o sulfainga, le tamai ta ilo ia sinia le fionga lua manuvao katalaina sapolu, ia me o le tausanga e lua o lua tolu,
ona o mafuaanga tau ilona ainga matoe taliu atua I Peretania, leo lo wha mautu ai. Pe tai o se tala fia le whiriwhiri ai o lea tama I tai o Samoa, I se isi to finga mawalunga, o le sui whailau tusi leo le wha laptonga, mo atunu Afrika, Kerepeane ma le Pasifika. Sa iei fo I se isi to finga sangarue ai o iei lone tona I Peretania, a o le ito fia e vea ma komesina o suru whainga, e peo na sangarue ai le ofisa o malo le tau pulenga, ma wha ururu I ai le vaenga o ma tau putautu la fono. Sangarue mua foi o iei le ofisa o wha laptonga o tunu Afrika, Kerepeane ma le Pasifika I Brussels, I le tausanga I lua hafe se furu ma le lua. Te le tausanga na tautu ai o ia mo Samoa, I le tomai whaalo ia. O le mawhauna malanga I Australia le tamai tai o Doris Teo, e asi o na alo o lo wha mautu ai. Ono ba te ena lana talo sanga na fina wina ia lana lo ia se fetu na inga o aia inga, e peo na tatala I nei tua. O lo molia Doris manisi tangata ni soli tu la fono, e feso o tai le umia leo le fuala au wha saino le aisa. E mafua mai se o sa wha inga leo na alu I loto pa, ia se tembo le tausanga umavae. Ma o le masino junior le tausanga nei, e vala awai mori maua leo. Sa tu inatu e leo ua moria na talo sanga e malanga I Australia e asi o nalo, whapelo na ainga, a e toi fo I mai ai le aso ua whatu langa o lona whamasinonga. Na ia tu inatu ai nisi o tā penanga e langolongo ai lea talo sanga, whatasi ei male tusi mai lana whaife au, whape manisi e saini e whamao ni ai lona toi fo I mai I Samoa. Peitai e le aini whamtalanga tusia, po ai ia tangata e to lua, ai po ai fo I swafa. Sa finau leo e te ena le talo sanga I le mau e whapea e atu nganu, I le toi fo I mai o le ua moria, ona olo ia umia tūlanga tangata nu o New Zealand ma Australia. Ma a whai e le toi taliu mai ilo na whaamisidonga le a umi se taimi, e ta pena ai ai inga wha le tū la fono e toi au mai wha malosi ai e tali I ona morianga. Seisi leo finau nga malosi e leo ua wha vai ai le wha I unga le whaamisidonga, e te ena le whai o se fitu na inga I ai inga, o lo te tala I tua ma ua wha awa upea I ai inga, ma le wha atonunga e te tauna tū la I molona whaamisidonga, I le vai aso e a mata le aso valu o le masina o uni. Tala I o le nei aso, feilo I pea, soifua. Pai whaponga mano le atino o le awina tu muli o tātou tala e pen whaponga I le so I le tautua mai au tanga mai a tipi au tanga mai a anga le mai no tātou tua ma moli atu no tō soi fua le mātou wola le aso a tai au toi whaponga e se whaponga o tala mai si o tātou tuno o I Samoa. Sto venga le tala le taulo tu maru pera whamawina i au kilani lua se poru le maulunga o iai Malona manu le piapia sfuma toru sabili ani mai sau te sipo a wa pa o ti munga le so o winga pa na tau ani mai le onga tono le yaso le solulu tu malu bela pa mawina anta ya lus furun maulunga malona manu le piapia sfuma lima baba ya tu ile so tofi pe me mana ya tau tu mafole a wa los futasi le bela pa mawina le stofi malona manu le piapia sfuma fa Baba aspo e pa uti munga I le asparaile, lua sutasi, le vela pa movina le asparaile, malona manu le piapi, spulu mani lima. Sa venga nga tai pale mo lantou ta penda iai, a wase I mai mona. Pale I angange la kalakange sa anga le mu. Pale tonu le tau le so nga tai pale, malai le tau le aso atai au, e o atu lamba I le astofi, pale tonu le tau le asparaile, ma le aso tonai. Ia le lamba ta pena me wa sitpia, o le na. O whaola te whoni pe abea o ani pe tupu mai nai sa pena iai fautuanga le Water Safety ni Sela Maritime ni Sela Maritanga venga ale ACC o le taisua I au kilani losu 5 minute te ale whāna wa beana lana sua le tai au kilani taisua le o tai le 5 minute 5 le piapi o le so 1 minute I le manu le tai o le lana sua le tai o neanga taisua le o le tai le afo le manu I le poana nei. O le taisua I manu kau hiet, lua su 5 minute te ele fitu le tai ane la.
Na sua le tai I manukau te sua le tai le 5 minute I le manu le poana nei. Male tai sua I Morawai. Su 5 minute te ale fitu le tai le na. Na sua le tai I Morawai. Ona te sua le tai le 2 minute le manu I le poana nei. Fatalapatsi o tātou tunu I Samoa, nei vaenga le piapi. Ia mese o lo whaponga I le tātou ala leo tasi o ono, tesi male tasi whamo, ia o poropan patalo patu, ia latu le tautua le Radio Samoa, au kilani New Zealand, tālofa, tālopalama. O lopa me ato whale tonu pole tau I Samoa, pāpāpa I Chili, emo le wina, o lopa uti munga, au a opa sola atoa. Ma le pela pa mona mai se o tātou tonu, lua spulu iwa na maulunga, lo iai malona manu, ele a fiafi, lua sulima, iai manatua pea Samoa, lo tātou tonu e pele o tau pinangano, mo tātou loto le tātou te talo. Se bainga ia panopa atoa o lopa penana pa uti munga e o mai I au pani o lopa uti munga sa ulunga la wala upapa u feo lolo mai e a so inga po le nai wai kato roto roa tau po tanaki manatu ia o lopa mafa ti munga o lopa awa pa so la atoa. O se bainga po le nai pe plenty kin country kispon mo expel la mua E Wellington e o lopa pena pon pa uti munga e le mafa la mo Wellington e se bainga pon nai Warapa Palms la North Navia Hastings e pa pena foi e nisi o bainga no tuto o I se pa e South Island pito la no kala sete mono no tuto o o mo kwa mafa ti munga ya me se po le ai no tuto ai pe ona le awa si fia malor tato tunu le fa pe ona ia a le me silion tau fa tai le so I fo ma mai mo ia I le angiat or kambo mani e le pe ona sil fia malor tato no aben vi inga le tua a wor pole o alama la ta ingo tato ne ole na tato fifi le mo pe va ai le matango fia le pa maoni le lofo le tua e le tu la po ia tato la po ti munga matangi e o lo pa penana va ai pe ia le lofo le li e le stato a mio tono e lo spoto e los manos o le fa maoni na le lofo le tua ia tato o se te venga na tala tau tana tai bang si tato tunu Samoa manatua la talo manesi vaenga no tu oi ya walama por klampa nga solo tato wanga ia tu ile onga te tonu ole nei fo iwa yaso ile anga le mai o tato tua Sulu minuto te ele tu lai fitus mela va ponga tato por klame ole alanga upu E o whanga manu I ululu o la au, awa e whawhanga I funga o la au. A o le tangata, e whawhanga I upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua I lona si o mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. Ua le o wila fasia, a o le emo o wila le lei. Ia pefa pefoi, ua le o ata fasia, ai o ata o le manuia. O le mau e whapea le tala, sai le tolo o utu fiu, I le nuu o vai a whai iwa. Le tangata ingo ia tangaloa tu manuvao. Ua lewa ona sa ili e le fale sa fune se awala. E ta ofi ai le puapua ngatia o tangata o le nuu. Ona sa fai foi lo naso I tangata. O taimi o malawa e mo ai le wila I le tolo le nei o tu fiu. O I foi e loa I tangata a. O le a iai foi le tangata o le a fano lo naola. E fono ai le awa tangaloa. No le tasi aso walu ai le tiunga malia le nuu. O tangaloa tu manuvao malona au va ai to avalu. Ya male va o le falisafune. Wa le aso ma ua vai tangaloa na moe ai leo le li. Ua matua ngase lava le to fale. O le masele le nana feo soia tuai loa le falisafune.
Ma tū lei loa tanga loa i le sami, tū lei tuai malona au waa. Na fe ausi ese tanga loa malona au waa, maa i fale lantai. Na toea manuia le fua le fale safune i vai a fai, ai watia i ai tanga loa malona au waa i le sami. O ina na umai lea, o le nei mala na polonga ai le nuu vai a fai. A emo whaalau so la le wila o na ala langa leo tangata ma le fia wa emo le wila le lei wa le o anta fasia a o anta o le manuia. Upu e masani o na folai sa noanga ya po o fitalenga e feo fofo iai le vi inga o le tua e tu ma walunga lava le vi inga o le tua wa tafia pipi ia e le la ma fa so wane ia tulangi wa le wa emo le wila le tua na ia te fasia ai fo tua ia te manuia e pe le fitalenga i le filsafune ia manuia la fa so nga sa mo il ne yaso. Oh
Yesu mātou te whāpatai se pōmane le kalesia whapatonga ke Siana Amerika Samoa mai wiri la lor taita inga songa le toi ina i a māpatanga pale o ngā marpatua i ana ia lopa tele atu o lua mria ngā benga i meso mta pale si tātou e kalesia lopa tele atu manuia mano longa nia fiafi ia meso po ilau whengaranga sofia le atua i so sovine Nuia la o tau fola wani a nganga mo i marona malo. Nuia po le ato o tātou tunu i le anga le mai o tātou tua e o lava na i alum whanau tu asinsina maota malawa i la tau whātau tolia ngase rutino tono e leise me lilo si whanga o tātou tua o i lava o fo mai tātou tsulu whai ai i lana whamano longa e pa iatu pa iane pa i fo mau o manosi. Mana tua fo i ainga whiangai mpā no noanga ni se pele ma tanga o motsia maranga mariu ha mai se le nganga o le li. Tātou ame pēle bi inga i le atua o me sili po ele nei aso i lona mātango whiu lama lolo wā ti munga o saule manunu au le alofo le li i le mawai mo i tātou. Pe lama sa tātou iai nei aso tāno loa il maro le tunu u le ulu whapo ma le ulu whani tāpua inga la tō le tunu u tu asinsina la pangalanga topio na yalam panau ta tonu au ni tia me uma ile fa mahoni o tato tu mau pe lona bi inga e le noa o le temelo to mai lua su lua minuto te ali tu lai fitu a for fitu tana tanto leina i meli a pe polinga malunga le YouTube channel ia tapena po el program stato pc ia wanto wasoifua anga ia tu le fa silanga i fio anga manalpanga pa tonga e kalesia mano tane tu lai balu por clamber bao filfili manatua tana lasi Samoa mria lau pa soa Samoa nepo ya apare tu lai va toi por clame tpena ina sunga le pa penga ya le sana pu mora makafi a reto le ola ai mria lau pa soa ne fiafi Samoa tu pele la toi lunga le ala toi pa manatu atu ele spato nunga le o ia lau puata mfainga tu o lalo pe mo tātou uma au wal whaunga ina telefoni longo le ala o lo saunga le mō me tā ua le nā tau nui mauta malawa le pile mō le li tā ua le lolo le mō le pasia mō li tuli lo sao le lo le pāngi karai o mai karai sauru ka makau malanga bani ia o le nā o ina le li lifa i aile tau mpaiato le Radio Samoa tuli atu malo sao i le mō li lan mea mata ia lai po i o mai la ua i le sipange kala i le mōri lan mea mata. Ia le lama whautauta lei, wa ma nei alo le mō, ka makau, ang bale, saunga le mō. Tā ua po i le tanga i maram lama i whailo lunga le wala, nei lama sesi lunga le tūla. Pono, whatalawate e la tō lunga le apia po linga ma lunga le YouTube channel, whaptai, le mafuta mai, i le po e fiafio e, awara mei kako woa, ia. Everybody say yeah, everybody say yeah. Everybody say yeah, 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 everybody say yeah. Say I wanna make, I know my fapalin. Let me go on my música, my kamaki. Vai faila my música o café. Ela my I'm so matinela o ori. Say I wanna make, I know my fapalin. Let me go on my música, my kamaki.
música o café. Eva mai ai so matini la u ori. Diva lele ma ayo maka lele wala lo ka ngaka masa tao matawa. Kol tu meng se o ka ngau mate se mai du ngon follow ai fa flow up Samoa. Ida lo king o master maso ko ku ke ngeke ngal si o fe mai mala tele o ai la bingoa. Dei mai ila o piko ka o ka ingula fa sta mo le a festival le maka fa ngam liu liu ai la sing mai mo ka ka fa ngai po ako. Pa wo me ye mo king o ku la fo ma ka ma lo ma kwai sa nge ya mai lau karangoa. Rui man si waka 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 hey, si waka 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 hey, si waka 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 hey, si waka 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 Rui man si waka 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 hey, si waka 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 hey, si waka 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 hey, si waka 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 se alune el we mai fa paling le u koi on mai música mai kamai vai fai la mu mai oi música o café eva mai oi so matini la u ori se alune el we mai fa paling le u koi on mai música mai kamai vai fai la mu mai oi música o café eva mai oi so matini la u ori. Come
Yo e los furono minute ona tala ne tolai valu kama ya o pasimanu ro le piafi o va piakano fai ola e mani lili mo tama lao ko ro lunga e le ngale anu e lunga ka makau lunga le ngale anu va pia soli pano po sauli vela ya malo lama lau tapo inga sa mo ta o yo ma tau loto pam nia neli Padahal batu ya nika tupa ika no fai pa te tele lama mo no fa anga pam dianga nika tupa yo lo pa pena mai mo mai ainga I manukau pa tai para nika tupa I taiao lo pa tu mo le piafi pe vol sunga ya talili ma le nga ma pertua ya ma no falo mai clientin lo pa tu so nia po le piafi apena po ya rem le mo ya se umas akur pese mai cleanliness kalau fai yo tupi Collins yo lo fo yo la si me yo au pati fia di vi le li me fo ya tupi Collins fo ile leni ya marsaka fai ya saka kano oka le ase si me to tausidia ya le la ngona uzo ole na se me fo ile yaso tato vivi in paptai le tuo me fo I paptai lo fatu to be Collins malainga ma no la ma puta mai I ota le pe mai ia ai foi show ka mai ale o pepe bilione pe mai taito ke si le fio lo mo ngi si la wako o raso pe mai chone le ai o wako ai o tara o poia kusio kama pi ia mai lo pingalo io que ka pa makau ya te ore te ma pi ia ma fa ya o tara ka ku ya no mtana tanto le no sai fu tolo pitu ta si lima I tolo no mera para o mai ta so imeli na sil fiel ta so api polinga malunga le YouTube channel seki fa mai a pese lo mga ko Manolon sa mai talo pa. Sai fu maria. Alcaro pa. Vedi la mo. Mai. This is your celebration. Weekend celebration. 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 Mo no sa no mai talo pa. Pios ko amanga asu lo dungol ko pai pa umalefia. Si dovai pai santo emaili apia polinga madungol le YouTube channel ale ai pesero ngako. Weekend celebration. This is your celebration.
wale māngia le fiafi. Pai ngō pia le fiafi o le nā. Me le pata waane au nai pai mafonga pa leo le pōlenga le Radio Samoa. Mā tau te whamani atu asa i fōr maro le tātou tunu. Te mā tina o uso matua whapense o lama nei whana weti o tau mā. Whamani atu asa i fōr le so hanga lelo tātou atua. Toi whapopo nisi tausanga sele so i fōr maolai tātou mana tua pēr. Ia avea pe tātou i whaia lona whingano. Mnuia te leo to wasa so i fōr. Happy birthday to you all. Si whongamani o le pēnina o le tia whau. O we i tai. O moe te i wale se mea nofa. Whaptai Michael Toe. Wale ainga. Whaptai mapta mai. Ne whiapi tu sa ene masiona tu ati nā. Ia penapo i Michael Toe. Ia wale ainga alofa te atu. Mria le whiapi. Ia penapo i whale opa ti kona. Ba ai tu i tea. Whale niko sime. Pepe ake mano au pito o singa oe haue. E makau kia. O le kaua nei no whaakonga. Tua no si au kapani Manu o le tai ala ua tau sani O sole na sulugi le lalonani Sawia oe la upele tofa Awala vane I whangaroina I mea umala wa sata whaia Talua I la vale nei masanina Maolo whamaoni Naue mausea o ile oti Ola walofa Ola walofa Jofa Sia te whatua momomo Pe awa ai atu I le la ua motu Ai au no whano whai se atu maunga Whawha solo ai o te mawhawhaunga Matau su e mari e o se ala E mawhai ai o na matala tala Se tasi ua pele I la ua nanga Wa atoa nei o le se So we are all up in the tofa. Awala bone I whangaroina. Mimea umala masata whai. Talua I la vale nei masanina. Tumaulo whamaoni. Yo e mahau se ia o I le oti. Ola walofa, ola walofa, tofa. Ole amalua e penia tuva piti ole apaia pe alu e te whape no pohi le fale tau lava I na whanga lo valo ae tau la ia la upele si ia la ula whala no se o moe o la upele le kumale tofa toi fua ole au po ie So
All I wanna offer, Java. Tadi tule mai fupitu minute ona tāra le tula e vanu tāre vanu o le vau whiriwhiri tātou programe nao lo tā pena mai tamani o le atunu au nisi o wha sinsilanga mōra siripia maro le tātou atunu. O ni ngalo sau lo minga o le tusi o le so ngā whantisei ma le lo minga o le vau whiriwhiri mo wai whanu penga o Samoa sipo tutuila manu o nisi o tānatu o Samoa o ala ngā upu. O le mtapa i oi o le matai, le whainga o wharamilame, pei o whaipiponga, maliu, leo si o singa o hainga, pisi le whainga o paolo, si whaaloalo. Whalangingo e kālesia, ma le tele o le ngana o whaaloalonga. Pitsful tā nāne tau o le tātou tusi le nau si le pia. Nā le ofisa la mo le Radio Samoa, tolu ono pā tolu hope o le Avenue i Manukau City e Mawai. Monisi pa mtalanga, tan noi lau whonga pia o le mata ofisa, ila o iwa lua no loa tisilima iwa tore no mera. O iwa lua no loa tisilima iwa tore no mera. Pētanga i ane le shop radiosamoa.co.nz. Pa yeisa woka e ho o kua. E oi. Ok, puri. Ale ei koe wala umai. Koe wala umai pēpa pēa ai awarango fua. E oi. Kua ia kuar ki liwa. Ia ai lei lama koe wala umai ma le nganga whaaloalo. Nei stato pasisinanga o le fono whare tau sanga le AGM a kopa i Aukirani ni sila. Pamone mole bala au atu ma le whaanoalo i tamam teine tuai. Malama sa o tau wina le kolise a bene o lo alalam papa au i Aukirani. Ina i au wai mai la tātou fontanga pa tau sanga le aso o tā ua. Le aso na e o le aso suvanu a perila taimi o le tolu i le aoli. No whanga mō le Sirpia Youth Line i Manukau toa tusi tasi pa lima St. George Street i Papa Toi Toi. Whamune mole manatua mai lau restala lima sulta la mō le tausanga pa le tupe. Ea mai a pelila lua oru ono se ia o ia mati lua oru a pitu. Ea tātou uma, ia i tātou uma le alofa, ma puipuinga le tapa au o i le langi. E mori atu lo toso i fuamso mātou wola. Whāptai o Prestene, ma le ofisa la kopai Aukirani ni Silva. O le pāsitilanga le tumalo se umu. O le eia i whale ula le sauwha inga le tupu. Mamapuane ia i atu papa e le laufuti ea ma papa ele. Ia wā o le tō ainga ia o au. O le tō ai fo'i o ainga. Tupu uma Samoa. Mātou te le Samalia fo'i le aba i loa. E anau lua i asai i a papa o Samoa atoa. Ai whāfore leo e pei o le upu e whai le mauta o le tui manua. A wai whaingatā lau whaasau saunga Samoa o le ao mamala. Mātou te whātolo watu i au ona te tofi a le atua whātolo watu fo'i i le pa ia o Samoa. Mai le tai sama o le tui manua se ia pa ia le tai ula o nā whanua. Ia mai malai tele se ia pa ia whili mapule tuu o pa ia fo'i o Samoa. E le ngafa tauli maina i se whaamtalanga tulo lama. Ai pāpita o ngapa ia le nei pā silsilanga i tupu mai e o paolo mangapa e maluai le nei tū mālo si umu o lo alalam pāpā au i sini Australia o le pa ia sa Samoa ma ainga e lua ma liu mai tu ma le ainga sa tu le whale lua o tu la whale pofonga le ala taua utai le wo e a ma le whale tolu. O se upu mai le muri mai ma moto to finga ua tau nuu nei sini New South Wales le tusi whaaloalo mai la tātou tu malo mai Samoa. O lea e tālo whaaloalo tua i tupu mai ai mai se o paolo mangapa e manuai le nei tu malo se umu. O lo alalam papa ao i sini Australia o lea whaia tātou fontanga i le aso sā o lea stolo melu o luono
ele no fuanga e pei ona ta ua i lalo. To atusi Gregory Hills Community Center o le ono Kavanagh Street i Gregory Hills, New South Wales, 255 Australia. Taimi i le wha i le afiafi, wha i le afiafi e le o le wha le wabeao. Mana umia so tō whingalo i le tusi na au mai sa moa si o tātou tu malo pele o si umu tāna si ia le lofo le atua e tai lo o tō soifua so mātou wola i le aso atu paina. Monisi pamtalanga whaapso tai li telefoni o wha o iwa fitu wanulua o sininga Australia. O wha o iwa fitu wanulua whaaptai sa inia li imphaipule anga si umu sini Australia. O lo iai proklame a tina e ai anga waa tautupe mo le Pasifika. O lo langolangoina a inga Pasifika i Aotearoa e whaelelea to mai tautupe i am whaateleina banoa e au si ai le whaatawina o se whale home ownership. O nisi nei o mata upu e talanoina o le fuafuaina o le paketi ia o le fuafuanga mo le te wina o le tupe malamalama i awala whaapitoa so soani ai a inga ina ia au sia masau niuni mo le whaatawina o se whale moa. O le wha moe i a langolango i a inga o le Pasifika ina ia mwhai o na wha mautuina a inga maisi haunga tupulanga mo le rumanai. Ia tau nuu le sini ma le wha moe ia wha tau wina se pale. Wha maro si a inga ina ia lantou to mai le wha onga ina ma le se peina o tupe manaia. Ma ia sepuru paru tau sanga nga ilunga ia no mau ma si seni ni sila. O le nei porklame o foina atu le lango e le aise tongi lalo o le wha malu malunga. Ale to mai tai Poresilia le fionga i Atupola, Roni, le ala i auloto, tātou a waifa atasi le aso, i le aso, lusu riva a perila, me o le aso ono me sutoru, o me ea mo le aso lusu fitu me te puki o tarabu silfia, mo nisi whamtalanga, whamsau tai, i alisi pesa amino le oru atasi, ono whamanu, iwa lima o le oru atasi, ono whamanu, iwa lima o po le tato imeli ia olisi pesamino at Penina Trust ort.nz mo le lato imeli ia manga ia ke le ale lui taunga sawa inga matango pia nga iai ia ua mai amaranga pa no ta chono tato fa sinanga nai fio anga mara fanga pa tonga e kane si mano ya ta chono les bye bye asa ma se mau sa amore tonu pele poto tau tai sela na ti ama la laba sta un pai wale ato atu le ona fa le oino fa sinanga fio anga mara fanga pa tonga e kane si mano manu ame fane pa mangano le ona nisi me pi silfia tidon mano tato tonu e lelo tal noi lo fonga fi fil mato ofisa ile o iva luono lord slima iva tolo no mera o iva luono lord slima iva tolo no mera e a petanga mai tolo no pa tolo hope o avenue in Manukau City mai po lenga le radio sa mo mato fanta wa mo le atu pa mano mar pa tai le ator tato tonu le lango mai pa mria le tua ele malo le atu no tani tu mai manu minute ona tane o le tu la e manu ona tato se ai le proclame o le bau Filipino Yes,
Beds and Appliances, o le tali o umanaonga, I o loe whaatotonga ilo mauta, ini taulelei, toi anangata, I mawai moenga ngā o si tutona New Zealand, wha apea se tino fōa le potumalo lo, laulau aimano fōa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni whi aviai, maisi. A whiu ane loa I le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo whituiwa Great North Road I Henderson, le Casa Beds and Appliances, telefoni o valu se lau, lua 5 o valu se lau, lua 5 O le Accounting 2000 Limited, e whailai au la fonga businessi. Maisi la fonga I le mai ai o le tausanga whaale tupe, I tausanga uma. O le awala lea e mawhai ai ona toe maua tupe, e te tau ona toe fo I mai ate oi. E fsoswani fo I le Accounting 2000 Limited I ate oi, e alo ese mai le tutongi o tupe e le te tau. E fsoswani fo I ate oi, e maua la fonga toe fo I mai. Whawhaso tai, Bashka Prasad, mai fiti, Accounting 2000 Limited, I le telefoni o lua 5 O lua 5 Hey, don't be that guy or that auntie ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse, or pharmacy. It's quick, easy, and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. Radio Samoa. Taslima Ivatolu Amo.
Pai tu mai le wa tasi le binu te wa te ai le tu la e malu sa mo le tunu pele ya le ho ta pen mai tamani o le tunu wa po le tato po kwa me per masani ai le tu la e malu I po salua vai sai tasi mria la pa so samo Arue, aruo, arue so myself. Arue, aruo, arue so myself. Yes, I'm for Israel myself. Yes, I'm for Israel. O le tofa mamao ma le utanga o Samoa. O le vao filifili. O le ngasu e whainga tā o nā saina. O le ia I vivia e au ngata. O le fue lave e le whaingofie lona tala talaina. O le papa mausali ua uma o na mamanuina. O le nei polo kalame ua whaingoina o le vao filifili. O se wha manatu. O se whangufangu o anga nuu maanga I whanua. A wale fuanga lalovawa. A o si olo pito vaa le tantou polo kalame le au wha fuangae. Ia mau le to vae. A wae tau fi ese le atunu. Ia manuia lau whaasausaunga I le nei pō. O awanganu o te pia ian. Arue, aruo, arue so myself. Arue, aruo, arue so myself. Yes, I'm for Israel myself. Yes, I'm for Israel myself. Yes, I'm for Israel. O Samoa, e whaafuangalu o ngakai o. Pea kala uko I whangua upenga o au mamao. A pa o fo I le sami a moe amu ia. Ma afa le leile au fau. E peo le whakufunganga o le whale ulo o le kui mangua. Ngai le malai kele. E ui inga sala langa ngalu wha ilo mala o puava. E ngeiva yaso Samoa. Ia wha malolosi o makangi sa lofi ai le kako whainga malanga I le ngei vai aso ma le ama whaiungo le lava yaso. Ai whawhikai le alofa ma le anga le leo le akua. Ua mou aku I ka whailangi kau asu o mala whala ngā kula. O ngā luenga siri ese o lo kako ka pau le langi kako ke ofo ai. Ua so lofa aku I whangalele. Ua o whangalele ke ai le sou. Vi ia le ali, ma lor kakalo. Le au whainga luenga kokofi le akua I o kou whaiva masangi. Sa whakangi ua I le akua I alofangia Samoa. Ai moise ngei akungu o ngiusila I lapo ka inga pe o ngai ai. O kou whaiva masangi ia ele ai se kasi. Wa ngā o kou wa uma o ngā o inga. A wā whaiva whakuspa ia markala lelei, mā ko ke whakaro whaku ma le nganga whaaloalo. Pa ia o Samoa le au fue kama le au fue lafo. O lo kou pola pui pui o wā kama ma o la kou a inga ma la kou kama. Ia I kai ngange foi le usonga ia ku muma pule. I ku au ma la kou a inga kai ma le wa o fonki. Whakalofa foi le moku sae. Ia sua ma le vai fongua. Wa fō mai kulangi sa ole masale au mua ma le lau ngiunga sa e lua. Ia ai kai ngange foi le fio le kui mangu o le la au ngā mokasi. A fio whakui. Ma ko o le whale ula. Ngai afi ua o le kaimi masangi o le porkalami o le vao filifili po so lua kai kasi sa moa mako ki kakalo. I lo kou whaasoa whakamali. E I lor kamali I langa whaasoa. O le whaukaukanga whawhale o polu e kausi ei kupu o le akungu. E I loa fo I le whale o polu I langa whasoa. O le porkalame ia o le vau filifili o Samoa. Ngā onga whaama ike, ia makau langa. Ia e whaamoe moe le whaasoa mai le akungu kākou. Sui whakasi la kākou whaasolo ia mangongi. Ia so sala aku I kupu langa. Ia wala kākou anga ngu umar kākou whaasamoa. Ua au ngoma kākou. Ia o ngā whainga kā lea, o ngā so whaula kākou ang huu mo kūpulanga. Whai mai, whai iae. Mea lea ni ngai fiafi, ia au le kaimi o le akakala ako le kākou lainga. Ia manguia lau whasoa. Whakalofa voi ni ngai fiafi.
Lau ko falo po va ku pe ngai fai malo fu siua pe ka uma sau fai ngalo. Ia va pe fo ile. Pisa ise mesa. Ile kaulangi ngei male. Sunga ya kaiko. Wa ku wole. Ku wala de loku sa. Ya, so i fo mangia do sa se rua. O fionga kaulangi ya va pe o lo kalinga re moema. Ya. Te voy a sunga le lia wa. Ko kaulangi ya kaiko. Ya paro so i fo mo malangi ma. Na mangalarga ko por kala me o fa longa ko le leo sio ka ko uso. Vai ange on ko ia mo ma. O fa ya ku pe wa le wa. Ya. O ko man ko isi uso. Te ngai foi man nga wenga ne ko ya ka ko kalo ya. On via se i fo yo ka ko uso. Sunga de fionga ki a Kongo. Ba ia le al fanga ro. Malu e ko inga. Ai vo fa fonga man ka ko kala me ya. Ya. Ba ko mo nga lo fama. Pa mongiang or ka ko kala me ba filho Samoy. Fionga ki a Kongo. Via foi ba. Pa te ngai man nga wenga. Ya. Papa ya hoi maka hoi le kele o fale velave o maliu o mo linga o hoi fe au malilo aso fa ngau i runga o pen ka vai lang ya o kele a hoi ia mea e mau ai hoi e manat malilo ali wa o ka o le vai nga le a tau fiong ko fama o ka lenga le e ele mo linga sa o maka ai vai aso ne ke ali ya waka wo hoi le la fanga pa yang ya pa ye mo manu le la fanga le foi fa fonga mai fanga ya hoi le wo sa ku wa hoi le fa ko fa la inga ho ya kamari foi la un skasi wo for tua ya ko kasi wo for poru ya on me asa o mai ka inga hoi le fa pe man ko fo ye o ka ko e kan hoi le mo mo ngai mali hoi e ngai ko biso on ya ngai ko e ngai for sanga ho ye ma ngai a wale fio mai mkala mai ao pa ko limba me o ma pena a le mera wo pa alo o ka we o le me ari o male de la un usole o mana por de o misile ile kemo le me ai ngo o no ile me ho le mo me o ava malilo ai va pero le kalinga al kurafa ya ole ase ava ole ka o inga le sa un mai le o pa pe pe ya se a ngo fa longo o fa pe le kala al kura fale ya ka ko se ya soli ya ai sa ro maka ya o ngai me va pe o ka ko kala ole ka kilo po angi me ho ye ele va pe sa ko mu el ka ko kala le pe o ka dai nun bo o se fa mangaku ma se fa ma ike ai ngai me fa pe ai ngai fu le ka ko ka ngo a ko ngue o le me pe ko sili o ngo fa ngo ngai o va pe a me fa lo pogo le kale si ele fa o por me o la pa e ngu ba ya ngale le ngana o le se ya ho se o ku ho skula fa le por se o ngai se lo bena ya waro vai o aka hoi ma so si sparku ia pole para o poro foi o akamsalo aí o akasi aí ele ko fama fa ko pangare kalesia e ka ko sepe i pape ia pi o ngai mena sa maka hoi le vai so de am kanor ge vai ia mako manga ko ka ko apol kala me ia nga se fama ngaku mama iki ia makala ngoi ngai me ko ma Andi. E wakule, le sa ngole. Le yonga ya kofa. Ia e mongi au. O le kaiminga i le wo ia i kako. So se mea e fai. E ka kaunga ku uma i se lau pasenge i mea uma. Langa o le se mea o koe lilo i lunga upenga ka fai langi. O le mea e fai ngela maka mai Amerika ma Australia ma Samoa. Kei pui o me ma senga ko vaso ngo maka I foi lo po ngo maka ai o kirkil o kele lo por kinga o yo le felo kusi o au loko po le me o me nga wa e o ka ko por kalame o alang ka kalango ye ngo ka ko le ka usinga le ngu le ka kalango le ngu
ma kau kaka le mo le ala le kaku ku ilang malo fi wa ku pulanga ai a faila kilo ku pulanga por sa onga la le ngu fai iwa ngu vai ak foila ia mo fola ava asi ilungo lau fola mo fola lau fola lungo lau ava ia au falong ko ia o falanginga yang o falong ko ia o se kasi o fianga fai kaulia o polu le falangi mai le falanginga o le lima makuo ia o lo que vai ako le sunga ko inga ia mis palongi o ke o mako le ko inga le ia e maria foi la kilo o ke mi foi inga ma fai ila unga ku fai le ava o kilo kunga e mo ingul fol ava ai mo muri ingul unga ia alu maka inga le ia nga mo ingul fol ava le nga fai ai mo muri ingul unga lua ia nga ka ko kalango foi le ia ina mer ka ko kilo foi le ia pa fa kusa foi le ila sila fia ole aku ngu marka ko wanga ngu le ia ile me ole fol ava ma si ilunga ole o laula o se le fa alo le me o pumbongi la ba o le kele ava fol i mea po le anga ngofo ilunga o laula ngai kai ma liwa ilalo kula fale ngofo le ilalo ma fol ava ia mo se ole o singa fe nga ingal me le nga ko kilo nga sa de ia me la le fa des finga ngalo le fionga ile kaulangi ia e so ia pa wa fa mai le sko inga foi alo mana ia le fa so a mata ile tanto por colame o tele I mata so a tala mai nei ia vai male malo pa pe ai sa mata no foi o so ia o me va pe ele foi le fa ngofie su el ka vale ilo ta le ia ka le ia oila le ka vale ia ba ngofie ia a faila o se tūlanga le no ia ile ali tai au le o singa whenga le sa tau ai le kale siento e tilo ia fa sa o le se le la ngai o le tomato wa tu solo muala I matai ele kula ele mo kai kula fale ai solo muai mo kai kula fale ia ngafa male pikola au le le fai mali sa tau ana na avela la tu fata ole me se alta mile le aval felo inga pa foi ole o singa fenga I lo vinga tele fai fe au nei mali ia na fo ina ia tanga tamat tu sa tu o lalo se ia al falbla e pe tau sa o ile te lenga vai vai o malo ia I po walu pe ai poltina pol felo tu si o lo ia la u ave ia il falo ia malengalo ai ia wal mele mo wale tanga tele istapenanga sale alwa kwa ia alu lo molonga manga kufala ke ia nguba kula ka kia mai apa pe oi ia ka ko selo ol menga mo el mele ai fa tai mole fa so amata ya alo ole si o ta fi fa ko se kale leva ia so ile il mali fo io sko ingo ko le fo sa ma ko ia sa ma ko polo ku wai salonga o se fia o mai lunga ole penka failangi ale maliu o sia ka mai longa o sia ka ko ngu inge New Zealand ia sa kele longa sa ko ngol community inge aliela ia o ko sila voila le fionga ia fanga lenga ku le e fai mo fonga ai ngalua ia mo moli foi fa ka kele le fionga ia fanga wa upu mo ia le fionga ia fanga nga kula ilunga o le fanga inga ko o me fue longa ia ka kongunga o penga ia kula fale ia ele o sinka mai aso le aso mo kwa kelea ko sila fa ka ia foi le inga yuso le fionga ia ko le foa ia pe foi ia le kausi ia fai mai o ile farku ia fai mai au wale ka wa me inga o fa mo penga ia ke le foi inga o le si kuangange o le farku o kolefo e malanga mai Vietnam fionga ia kulmo fongo ka fa kalia ia le mako paulo se ka ngu mai ia songor kama mai o Vietnam ia
O ka le mamao le mea leanga sau e ka malo inge i le. Ia e whamakala mai fo. Ia e maanga ia fo ia ngā ia kungu ia ia ia. Mea lea ia whamalo ia inga lua. Mo le aku le whawhakele al porkalame o le wawhilifili le. Le pa ia o inga lua ia ua le whamoe moe o le fionga ia ko le foa. O le kako se e kako mka upu masangi. O nga wei fo le mangaku le foi ua. Vai kakala kako lenga pe ko se fulu bingu ki le iwa kakala le kako fasoa. O nga ko kele fasoa nga kamu fai mai ia ua uki kako kaimi. O kako upu e maua mai faiva o nga kaifale i le alo alo. E maua i upu o le nganga e haua kako launga ma. O le upu le ua papa kongu faiva o pili. Ua papa kongu faiva o pili. Ua saa i kai le upenga o pili. O le upenga o pili e kaukau ai whangoka. Seu le mangu ai kanga i le ngalu. O upu i a pili. Leo o kou whaafonga mai Samoa. O pili ia le au kua le nge fiafi i onga whaiva. Ia o le umanga kou sila fia ngā ruenga o pili le kau whailo inga. A si kako kalkalangola i kiki lo fipo ma lau fionga le kaulangi. O nga kako uole i kako upu foile le leo whaafonga mai Samoa i kako upu ia. O ile ka ngaka o pili. O ile ka ngaka o pili e kele iei upu le kungu o le fo inga whaianga ko finga i langa whangau. A lau fionga le kaulangi. Te atu lau, te lainga leo lumoa. E tala lasi le atunu. Loila. E tau fi ese foi le au tistala i tala o pili. Ioe. Ai i o le tala lea lo lau tau o le tala wha manua e wha pea o mātua o pili o penga ma penga. Ali. O le ulungali o se suli mai le ainga sa tangaloa langi. Alia. E iei lale la whanau e to lua tama ma le teine to tasi. Ali. O pili moe langi. Ma pili moe vai. Ali. Ma le la tua fino sina. O le tama matua la e whapel tala. O le tangata e tamani i to e tau sa fiona winga. Ali. E loto alofa, ona tonu ulai le lungari, o la abel tamale lungai le langi tua iwa. E whaia whe aua. Tangaloa langi. Ai tu ule lai titi le o pili moe vai. La tau te nonofo. Ma o i lana, ai ewa i atu le toi ina, fo lele e se awinga o le tama i lon tua fine. O le ana sasa ilo le toi ina matuli ese, ona ua maua atu le toi ina vātua, fo ila ne fiafi ma le whaasoa ia. O lai wha malulu ta maita ia, o lai au tilo atu, fo ila lele. Ia pili, ia ona sasa lo le toi ina matuli. E ranga ona o le tangata lai fiafia te le ile vai. Nā le nofo le meta o puna foa. O le vai la na o ina na le nofo ai. Ma le taltonungo le li. E le mwhaina le alatu sina e wha malu. Ia, o le mela na tupu na walu sina e wha malu ia ma le vai mai. O le tangata fo upe ua i elo nei tu wha sawali. Ia vai mai lo walatu le tene ia li utuna loa. Ia e se e mai le. Ia ila e ta ele le tene ma ta mai tiol. Nua whanu tu vele le e la e whea sa i mo le meo le. Le tunga vo i la lo vai. Ia o le lina. Ia ma le tua ilunga. Ia vai tu tene o lon tuanga ne. La nana ma mo e lo sola o le tene o tangi malu la to fali. Pa wala tu la wale ta ue o na matua wala tu na navo i lele. Ia nto role le asolo na lua to e rufo. Ia o ina lana sa tia ilo e lon tuanga ne. Ia le ana tangi e lon malu. O le alunga whaatolu lana to e rifo e fo le tunga. Wale alu lanu i puna foa. Au walu i vailangi, le si vaina. Ia mana i loa fo i la e le sawari i lea. Ia alu hui whaatalitari i nā. Ia nā lana to e turi alo i nā lolo teine na sulule lo teine i whale o pule le ite.
Ia ua latu la le tuna ua le alu tutonu. Wai e faisi malo losi tele o le itu fa o pule le ite na le alu i tutonu. Ia iti tilo mai pule le ite. Ia le loa e pule ite o le suli tau sa tangaloa langi. Ia sa tau ana ua alu atu tutonu le fale. Ia na alu atu ale i tutonu fa amalia i ai pule le ite. O le teine o le wala nofo. Ia fai mai loa puli le la ua pili moe vai. Fai mai loa ia. Po uloa le na ua tō sina. A whanau sina o se teine. Pule o tō mele ingoa. A whanau se tama. Ia wha ingoa ilo ingoa. E le na whanau e loa le teine o le tama o pili. Len wha ingoa ia pili moe vai. Kankala le wha pēa. Na alu nofo i watia. Ia, ma whai e ona maumanga wa pe o le tangata e tō anga tele i le ngalua ingo le vau. O na tōnu ai le tangata watia, o le awhai e le suafa, tui manua. Ia e whai atu pili, o tele mana oi langa tau tele ma whai na whai ala o tau tua. Ia e whi nau ale nu, ia, na iwa na toi tewa pili o na o le tūlanga na, e le mana oi pili. E pili la na, pei lau, pili la na lea e saralau e ne le tala. Ia pe o sau na tau whaaso atu le tala winga ia pili tonu foi e lai whaafonga mai le tunu tala atu leina ia mai foi sala atu whaasoa ia pe o se tau amatanga na ole tatu whaasoa nei e fiafi ma le ngang whaarolo Alo Alo po E moni ale sau noanga ho ile e o ngal tau langi e mau se ane tunu o le isi po I mau e whapea a fo e mau e se le tunu whapea me o pile me isi mau e kasi are pili o le pili le e se o ingo e la le ka ua e le pili mo la o le si le e whamai o le pili le o le pili a o poale o pili pau, o pili ahau. Ia le lai pili moi lang. Ai sa oi wai. Ele ia mau kofu o le pili le, o sa o le pili a le, ilang whangau le. Le ia. Nga kukusi le fia uma le tunu. Ua ana sanga tu whale ma. Si mumu naitama. Ia, le lai pe o ngaka wai. Okay, ia fo ila mau le ko fai pe o le pil pa u le nga a pe la fai ngole tu manua ia ai ele ole anga ba kaua le arko ole ngolui ole a ho ole fai no manga pe o I e fo ile e me ho le man ko le kalo ole ka ko kalo mangu ia pe o kala le mo ai kalo o whalongo o te kaupo I kala peo ole mangu asa I lang whakoanga o kalo ngā le rile o pilpau le mau ai kalo hoi le o whai hoi ngā kalo mangua e o kau sila fia e o malu o le tunu mai la le mau ma le tala e whapea o le mau manga le o pile ngau whikia o mai ale ele o le mungu le o mangu ele o mangu tu kele nga ka mo mangu nga manga o fa swafa ya pipa o ya ku mangu ya ngo yes nga ka ko le pe nga ta ngo ya ko fa ile manga o ko I wa ele o nga fa iba yo nga lu ma manga ya pe mo ya si fa so mai pe le to ya le nga le o kala le nga lo wa mo le ka ko ku ye pe nga ka rai ru mo Manilo Vai o mia kala e. O ile se fa so mai fo ile tunu. Ele fo ile pe ngai kala o sa il taile pe ngo pili. O ku kasi le pe ngo pili pe ngai u ia le nga mo mai ile. Kala le ya ti ia ai tu pe le fa so mai le tunu ka ko nga fa mai kia. Ai u pe fa so mai le tunu e mo ngai ia le kala nga le mo. Pe o ke o nga ka e para o mai o nga umil ka ko faso ia sala umil gol ka ko faso vai
ka foi ngai so ka ko sao a o le lo ka le ngale mo le ya pe ko ka lo le iba nga ya ka na lo ka ko le ngai mal fa lo mo ia fa so mai le tro Alo. Masalo pe ei se pi kanga pili fai fale iku fo le Alo pe ka fa pe nga ya mi o pili fai fale iku le ia le ai ma lo fa so i lo ko fa ko vai kuku ia fa pe foi le fiong el kaulangi ngei wa mongi au o kako fa longo mai o pili pili ia ese foi ia mau le kungu ia pili o kako o le mea mau kingoa ese ai ngoa o pili ia le kas wa foi la uka mai mau ia pili o pili va pe o le kali o kangaloa langi le usunga kangaloa langi ia singa sila ilai Ya, mo wanor kamo pili molong ko finge o singa le ang. Ya, e pe o nga fikalai o nga sa ngokofa. Ya le mafu anga nga kuli ese ai e kangaloa langi pili mai le langi ko iwa. O nga wole manguia o nga winga i longa ko finge. O le ai ka mau fakas. Ya nga rifolo le o pili i mangua. Ya, le nga mau lo pili pa u. Ya, o nga rifolo o pili i mangua. O nga usua ile o pili le fingi o kui mangua o singa le se. Ia, ngā lai wha pe o le whalekua ngā o pili. Ngā kuulai mangua ai whi ausi mai pili i ngai pili a au. Ia, ngā saule i ngai ia, nea la ngā sau wafi i mangu i kukuila. Le ngā sau wafi i kukuila ia whelo ai fo i ma waonga a inga i kukuila. Ia o sa oile inge upolu. Ia lea o lau lea mau. Lea lava pe nga ngofo ma lea fingi o kuia anga ka vai keli. Singa fo. Ia le lai ke mau mai le e langa wha ngau lea nga whai e yang ko finga. Longo winga la pe kele ai ngō pili. O pili a kasi. O le winga nga o laka ika wha mai fo lea kungu. So mai folia kungu i ngia fiafi wa e mau ese le kungu. Ia le ka nga mau o le ape skama ese senga ia umi fo ai e pipi ia ka ko mau ia pili. Ese mai la ma pili fa le iku le ma senga fa yang fa le iku. Ka ko wo upula wa papa kongu paiva pili. Le o ka kalango lo i faiva pili wa pili kemi le wa o sauru ko e kamo pili o pe o i nge uporu lenga fai wala o kama. Ua papa kongu fai o pili. Longo wingo la sau si la fia pe upu papa kongu fai o pili. E kai pe o kala wolele a kau kongu la ka kongi se mea. Pa pele se u pa kongu al kong. La u pa kongu al kong ile mele manga o longo winga. So o mangui al fai ma kwa mau wale upenga pili. Kwa mau wale upenga. O ma kwa mau wale upenga pili. O kele le kau mafa o mau wale o pa kongu le upenga. Fa ngala I sa ngwanga foi mo fikalainga ya sa ngwanga ya kai mo ngai aso ka kongu ya fa mo penga yai u fikau le ka ko fufuanga mar ka mai o fainga malanga le nga ko fainga malanga kai mi ka ngu mai ia ka ko foi sa nginga se pa kongu a fai vo pili ya o ka fe lolo po o yai pa kongu a fai vo pili u sai kai le upenga o pili. Ua saa I kai le upenga o pili. Ia, a fai ua saa I kai le upenga o pili. O la ulea whau inganga ka ilo ngilua whau inganga. Ia, a whapea o ngi mea, whangaring sao whanga le kalesia. Ka kowo e kalesia ua e. Ia, ua se whakalinga o se whaife au, ia po a mea. Ia, ka ko saonga e ka I 5 pusa moa, 4 pusa pisupo,
Ia sao mai au alfa kalinga ka ko foi fe au. Ia o mai fong fa kali foi fe au wa malu mea umo fa moi moi. Ale a ko koe ia. Ia me ia nga sao fa le velave. Fa pe ku no me fe le kuso le uloku. Ia o le ko koe ia. Ia me or ka ko fa le velave pe nga ia ka ko sa fanga. Me le alu le maka fa le ia ku fa mal pusa mo al maka fa le ia ma. Malanga pusa pisu po ave fa ilonga sa wa sa ai kai lo pe nga fi longa winga. Ua lava le whaasoa ua makua ko koe. Ia, maka whao le upulenga mau mai le kala le koe inga lenga whailo ngā whing. Ane. Ia lue whailo ko lua ua ka whiu ai kalo. Ka leila wā ai kalo. Ka leila wā ai kalo. Ka leila wā ai kalo ai whailo peilof ia leka whailo pili. Ia wale lei. Ia whai ia makuala umaingi wā. Ia aluroa pili. Ia ua whai vai a kūringu sole. Ole me sele me. Ia sa uropi ngala u kupili vai kupili wale mangala. Ia ko sa saalo I kai le fai pe pili. Sele ko sa le fai vai ko fa oia wale umang fa ngai. Ia. Tale. Ia pe ole nga kau sa ngo le kulanga le nga sa ole le ia. Fa pe nga. Sa se fa mo vole u kele le sa fang. Mo kwa lava mo ko lava mo ko wa mai. Wale umanga fa ngar so fanga le fai ia o pa walo le me fai ai ko kufa o ko kufa ia wa le fa pe ia ku mai ai si le kufa ave fa nga ai le anga ke o mai mau le malos wa kala le ar ku ya fai ia ilonga finge so sorry e oro ko rua e so le go fa ali le o ile pe on kala pe on sa o ia ko fa ia o le ge ko le ba ai ka ia o ka manga o mia se ia inga e fa ska nga pe on sa o ko fa ia pai ro long ka ma ia fai pa la o mai va Yo ke va la o mai. Yo ko mo ma o fiulela mo ka ko ye le upule o sai taile. Mo ko esa sai, kai lo pe mo pi ole. O fai mai ko inga ko mai so. Pe yo le me pe ko sirin ka o pe le upule fai ko. Yo o ko lo eso le. Lo fa. E lo fa mo fai anga fai mo ba. Ole u ka ko ro ai. Ele o pi ali fai ole. Ele le yo se me. Fai ole. O le whangoka ia ole vau ia le ai mau e ke leo o yo ka kukua ama ma kua whai mai kia sama o launga le langi sa o lako whai vare sa whai ias uma ngaru mau ia uma le maloro mga kua ka kukiro ngai o ka kumakua mai so kamba ia sui ole ia la kasi ngalo I o ko sa fa ma ko aso makiva ile ia fa pe man ko wi ngai fa ko kwa ape ole ia le ngalo ai ya sau fa ele ya ko fa bang ya fa o ko dale kas ya ko ole sia so ole ia le kasi fa nga o kango pili e whaile maumanga whaile whakoanga. Ia anga e sila fia pe o ngā mele longo ai e kala anga kakangi o pili. O kango e whaile whakoanga. E makua I longa palar kalo. Palar kalo e ia ngā e sa oile sa nganga mele whikala inga. Ia ngā o kalo ai ngai les kalo i la anga whea kulomba koi. Maka le hoi pili lenga kuri e kui a ngai alue. E sambo menki a pula. Ia. Ia lenga aru rola ia lenga sau. Malanga amo vo lenga whai le mamala. Ma lenga sau ngau I. Ngau kongo I no makongo. Ia ngā lenga mo waile ngoranga. O ngā le amo ngā pili lenga whai le mamala. Ma lenga sau mo ia. Ia lea ia I le ngō le fionga ngā o lar mala. Ia waila le maanga I o le mea. Leo kakai lo whakakai le mea ngā. O le whaasoa mai a se luka a fua. O le isi mea whaape. O le oso a pili. O le oso a pili kai mionga whakoanga. Ia e mai o le fuafua. E makua ola mau a koa ia anga I le whakoanga ar ko ingo pili. O le kako upulonga kolu. Ia o le upenga o pili e kau ai whangoka.
O le upenga o pili e kau ai whangoka. Ia. Ralvi po. Le upenga o pili e kau ai whangoka. Pe whalongo ama pe o le upenga voi le mo ia la e kau ai. Ai whangoka. Ai whangoka. La gola saungi ele. O so uma so mbanga mai a kau ko sia so koe ale koe. Koe whangoka ai ko sauria. E pe o manga i o whaupunga e pe o se sa i le taido pe mo pili a reu kako ma ua le mafuanga e o tu tasi le o pengo pili. Le masangi foi ang whaunga e parupogu e la kou la unga ma e o skaka foi le whapea o lai whaasongi mea se le o whaare lewe ku kasi pero pengo pili ko inga lau umbanga kasi e whamoe moe nianga ke ya marka ko upura le pe o kalale ang kako karango i mo maya upu ia o kalale ya pili lewa se kako vai li ya pili ngai fia fima ma me ma kupo o le penga o pili tau ai fa o la ngawi na fe ku pele ko o la ko fa so mai ia o le penga o pili kau ai fa ngoka ia o ma ko le foi a mai le upenga a e mai le faiba a bele kau fa sa vidi volele ia mafongo ngai ngai me foi o pupu mo le siaso e kau longo vinga Charlie e kau e fangoka e kaukaua o le upenga me masangi o le upenga o pili e kaukaua a e kai me whango kai a volele a kakuola e pelo le winga volele pe a kaku kilo pe a masangi whaunga a whapeo le fioanga whapeo ia o a umala u whanga u waku le whaafonga anga sa mo ngas whakuskusanga o le ngu ulewa ia umanga whaisa o le vavao ia me kau ingu ava malosi me whapenga ia a whaukua la i lau whanga upe au e ka whawhau ri kau kua ngā sāro ka kungu lewa umonga ka oko ia ko whāro ka kungu auang isolia sesi ua e kau ale upenga o pili e whangoka se lau o makua na upenga o pili ua e whapenga e lau ulia whawinganga e soli le kangaka wale o le upenga o pili e whangoka le upenga o pili i le lima sfuru au makua pe a o nga whaakingo ke me whangoka le upenga o pili o ke whaakukusanga ui e pei or ko whaare ngu ko whaare ngu fo i le laua umanga iai le kau a laua umanga i loa kei me whangoka ai ia a o langa whangoka e whangoka le au makua ia au makua mangi ia lau le whau i nganga foi le whakupu foi singa ngalo foi kuso se mea foi le o sei unga o umanga whai ia sei unga o umanga whai au anga i solia ko ke wheoa ia ai ko ke iloa e iei kua e iei kua o le wheoa e unga lai e au solia au kaku ia i le vaenga le peonga saunga se kuli loa le pe sukalainga ia lo mo ali o le whapunga le e whaasala i se lau o makua ia o la me wole whamei e whaasala i se lau po ia mo a wha koe foi a kako whaalongo le i whaingo whaasalanga le ku ia whaingai lau sala i se lau o makua ia o aso la sa maua le menanga e mako mo pe le winga le kala le e mako hola o mako e fanga o mai ke lo po usala le winga o le kala le o ngi e mai se po awai ai mai o mako o fasalanga la fa pe e mako kafi ya mai uma o mako e ngi ko e mo ngi po arga ka le o fasala pe le winga nga le o ma nga ia fo ia fainga le ma nga ia le o ko e langa mai le fionga ka urangi le pu Aku ko fo ma fo wale pa mai. Tamai sa ka mo pe se la upo. Ale pa mai se la o mo. Ia pe ole winga nga.
pasala se la o mo ko ya o ngai ko fa nga un ka mai po o ngai ko ing po al ko inga ya mo ko fa ma ki vai ya lo winga kongun la ya fa ki vai nga se ko pa ya le ngare fa ma ko mo ko fa vai ngare wai pa tu mana ya kua on sa sau sala a fio anga fa pe foi le mo kanga ka fa longa ka ya kui le ngu e ka mo fai ya o inga ya fa ma kiva le va pe lo ya o mo kua se lau pe limas fulu o mo kua aki male lau aki male lau ya ka mo fai foi le ya fa ma kiva ya fai se o inga ya salamo ya salamo le fa so mai ya a pingelu kaukai o le vao. Masalo po o se akari o kaukai o le vao. Mai la fionga polimo se uole o amaliu. O le upenga o pili. O le upenga nga kaukau. A ngai mo mo o iai ka mai kai. Le upenga o pili. Kaukau le upenga o pili a lai mo mo o iai ka mai kai. O le usi wingo le nga upenga o pili. E kaukau ai koe whangoka. Ia e kofu ar kangaka ia malonga wharinganga o le au fo ie le whaanga ako kangaka ia kom i kako mengi o mai runga le kako Facebook ia asi ka kalar kako lenga o le si kako upu muli seu le mangu e kangai le ngalu o le upu le apili le upu le apili ia o la ule mau a kele foi mau le upu le alo po ma seu le mangu a kanga i ngā mangu a kanga e pe yo le ka ua le fionga kaulangi kai mi wosola o i wakia sa ngofo ai pili mo fai o manga ma fa ngokai ka o nga upenga e fa pela e ka o le upenga o pili e ka o le upenga o pili ai vai mai pili la fa kia le va o lungali le ka pu e ale le ka seu ale fu o ya mau e lunga le papa ale la laka mai ai ngaluma ia bala o mai loa senga se seu le mangu ka nga i ngal ia o nga fa o la nga mau le wa se foi mau le ngu e pe o ia ala nga ka ko o pulanga o le ka wai pili le ko i pili la sa u fa nga le seu le mangu ka nga i ngal ia pe al kala wole ka wole ka wole le nga me ai e ko le la walo ai mai mai ke o ka wole ma fa so fu ma ro roinga ia la u manga wa ia kali ale fa mali el manga ali a wole se i sila so fu ma ro roinga ia wa nga mai ia ele fa pela ma inga oia na fa inga ko ia al kala le ia le mele seu le mangu e kanga inga ia pe a fa fola i le ku pa ku la fa le kai me la sale e fa ngai fola al kamale o fa ma lof kalai ma ka wa ku le fa ku kanga le o ia ai sila mau e ka se wa le mangu e kanga inga mulanga le ia fa ka le fuel pa io io tau fa pena fole le selangona ma ele fa ba ro kule to fa pe volo kalenga de mo me vole o va o se ka le si o se ngu o mala lo se ma ka o mo se me fa pe nga wa ka ko wai e er ka inde mo o be ngai for po polika ya ai po mali ai le ko fa ka mali yo lu po le ka le si ya lo kalenga ro po ya mai ka waku o kele lo kala ya se wan mangwa ka inga lu nga fenka le so ko sunga ko sunga ga benga mo o le fionga ko ya pa kele po sunga pa fere ma e o le upure ya e ave ho le o se upu fa kuanga mali ya se o ke manga ole ile mangula le ifo ala ke le rola la po mo ngalu fe o ki mo le ai ma sa ile pe se sila e ma fai foi nga fa nga ile si nga iku ele upu e ma fai foi nga i longa iku le nga o longa iku fa le nga foi le pa sa i se sile se o ke ofo ke ofo se o foi le mangu e kanga i nga o le ko ki ka ngo fo le kala le fai foi la se fa kai
Ar ko inga ia po se kula fale makua I lenga launga. E fai fuinga whapea. Ma lor whikalai. Whawhikai o lenga e seu ale mangu e sa e kangai ngalu. Ma fai fuinga ngari liu whapea ngai whawhikai o lenga. Nga e seu ale mangu e kangai ngalu. O lea sa mua o nga e whaira kako whakau ma e ho de kala. Ia whako ai o aile e ma fai fuinga whili wa I whapea. E ma fai fuinga nga ia o le kiri ua ka paunga kako ia langa o le se whaangaka I kako upu langa le ua kala vol kako lenga wa le koe kua kai ai le I ka kala kuar kako lenga Samoa ia se singa maka upu le kiki ma ko ke fia soso aku ai malanganga maulalo le fio aku le fio ngal kaulangi ia kofa le ala kai mai ko fa ia lo por ko o vai kuku o le pule whawai. Ia e mai se fōi ka po e sunga lea o ia kaiko. Sa moa e peo ko whaafonga I po uma e wako eila mako ku alalo ma le mako kau le mau. E mau o se ese lea kungu. E mau o se ese lea kungu. E kofu arkangaka molongo sila fia. A ero ka kou whaasolo e whaku whakasi ma sui whakasi. Inga ia mangongi mo o I kupulanga ia lea o ngāru ka kou por kalame. O le ala le iong kakala aku le lainga. E longo fia fo ka mali I langa whasoa. E longo fia fo kula fale I langa whikalai kausikupu. Pea o kai me whasoa mai ai. E leo fia makangi la mako ku la au pe o ngai ai. O ngai ai ngisi nga. Sa le kalangoko le kule alanga o whaukua mai ngisi o la au. Whasoa mangisi e whaalongolongo ka kupoka. O ka kupoka la me, o le makua I ko kele alpa ia malu le kungu e whaalongolongo ai. O le ngaka I ngiusi la ngei a kungu I whafo. Ia o lako mai kau. Ia e ingisi whasoa e peye le longo maari e fo I le lako fo I whasoa mai ma lako kilo mai. Ia a siri ai o le longo maari e le mako fo I whaalongolongo le a mako ki whai kau ngalu. Ia mea lea sa moa ka kalo aku le porkalame. A moa lo wavangoa ke whasoa mai ai. Au mai lau whaasoa ia mawhai o nga mau ele mea o ngā leisi ka ngaka lai whaalongolongo. Ai awale a mai lau whaasoa e whie whōlinga ke sai mai le porkalame. Ia ma kau whaali mai ngisi ku or ka kalo le porkalame. Ia ele kau whapea ngāre kako porkalame. O le porkalame fo I lima ka ika inga I kula fongo ma mea umar kako porkalame ngai pe o ngai ai. O le mako whaasoa lea. O le si ku. O lea fo I o maua. E ingisi o mafukanga ma e masangi o nga whaasoa pea o kei me mafukai I maka upor kako porkalame. Ia e lea whainga o se mea pikusiri o nga lelei a le mako kakalo. Ia whaasoa ia maua le nganga o le porkalame o se mea o misi aku le mako whaasoa wha a koe o kou. Ia kalakala I kua le a awangi whaasoa se kasi I ku. Ia o le mongi e leo kako porkalame sa moa. Ia nge fiafi ia o le mako kakalo ngā ma le loko mawalalo. Ma le nganga whaaloalo walau whaafonga. An mele lau fiong kaiko. Sunga li awa. Ia kalar kako leinga. Ia si kakalkalangoi le upile mele ma. Le awangi ka I kua le kiri aua. Aua le ka I kua le kiri aua. O le ale koe ka I kua le kiri aua. Kiri aua. E masangi anga whaafonga lungo. A whakaring kako wala au. Ia. Kire koe ka I kua le kiri aua. E le koe ka I kua le au le koe ka I kua le kiri aua. Kua le kiri aua. Le kiri hoi lele o ia le au. I lunga le maka whanga hoi lele a. Le lafo I lunga le. Le masangi a o le kiri nga a kiri aua hoi le. Ia. Le koe ka I kua. Ia mangkua hoi o le kiri e. Pie a makanga. Ia. A ka wai koe inga ia so ia male au whai vai. E aruanga I kua o ngā au hoi lele ngwa lafo lele o le kiri. Ia. Ia peila o le winga la o le upo e. O le ale koe aru mamao e. O le ale sa o le. I le koe ka I kua e. Ia. I le lave ma mea. Le koe kepa I kua. O koe kepa I kua. O ka I ruma. Alo I luma. Ese vai la whai ngō fie. Le aso ro fie ngano. Lau lea. Mangia rau. Ia.
Ma le fa nga le kele o e fai la unga e ta pula i ho e ko ma se me te ngai pa ia malu le tudo le ko kai ku. E o ko me fuki wa. Ta le ya. Ma ero o le kili ia la fa fonga mai ma ko ngu o ma ko fai vai mo le kili e se le kili a ua e se le kili le kili angai e se le kili a au o kili a ma ko ai nga sai ai man ko la mo le kili le pe nga kalailo po e o le silima ka o file silima ya o le nga vale le o le sipiko ka o file o lima ka makaule e ke fama fola inga le kili ai ako ka o file o lima nga vale a o la nga ko le kili e sa mo i kua ia fa pa luaku ai lo le ako ia ma fola le lei o lo ula iloa o ile pe e kau fa nga o mai le upu le va ku le fa foga nga sa mo o le au le koe ka i kua le kiri au pe fo ringa mai fo ile o le ale a kua kua i runga ka faile la unga va pe ia o leo umanga fai o leo umanga ifkalai o ka kupa ia mama maru ma ka ko fa ka i mga ku la au le koe ka i kua le kiri au ia ale la ku sa o lo nga ia ifkalai nga ero ka i kua le kiri au aka waila e kongi le kiri i le mafola le mafola po le aluak o le kiri palasilo ia ngau kalaku ka ko lenga Samoa ngau kalaku ka ko lenga wala fa so mai ngi ke foi wo o kai muli ko kele vala au mai ia o le maua le masalo ngau mal malama ko finga ngalo ka ko maka upu le nge fiafi o maka ku ilunga le o penka failangi lo poma ile polo ku lo makungu il va son kia ngei failai oi la uli o kilo aku leo ia le skalenga ia ola le va oli ile nga vele le polo le kasi ai ngol makungu ia le ko inga la o le kungu ko inga ia vai monga le ku mai oi le fionga voi o le safa piko ia le ngiu mo ngalo ia o le manga ia la foi kilo ile kalangoa ko inga leo vai monga kusa mau foi o i la uli ko inga masangi ile ngu e paua foi le la i ko inga o langa kala mua i o le sianga langa kala inga nga fa pe mai o le mal ma mea e kamale anga ai kingale ko masanga ya asa kaunga kala fa pele di mangingo kanga o mal ma mea o alo ku ya anga o fa nga o ku ya anga ia anga ia mo la kinga i ko masanga ile alo lua ku le vai ula ku masanga ia ma eu fo ia le manga ia fo le la fo le ko inga fo le ku ko inga le o vai mango le masangi fo as ko inga i ku o lunga la ukala o vai aku fo le o kur ko inga i lunga malonga ko malonga fu e u le nga vale ko ai u le silima fu ya o kilo ale pola me o le ka le fu ya vai mango au falong kulenga upu au kalango ya ku ya sangake le uli ma le efu le au fu le loma la au kuivangu o kingo koko ivi ma pa uma angolo la inga kanga le ku le mele le ku la lo fu ya ku lo ilalo le fu o le ko inga o mbonga ya kalango mai lo ile ipe ya le mele masangi on ka ku kalango ai ile le ya le faanga le fu markoko ia fa pe o le ku lunga la le faanga le fu ia ka ka mala malama le paulo polal me o le faanga le fu sa ka ku kalango ai fo ka ku ko fo ia ile o singa fe ngai le rongo winga la ile ia ise amole o kango pe aku i avange pe fai nga ongi ava mulmuliange longo vinga le se avolka ngoa ma ava masangi fo e masenga kufa ngai ai
Sa whaila? Sa whaia. Sa whaila wau i ole. E ole mea ngā e kei horoka kilo malaka mai kau le vaenga lea. E ua wakurunga kako po kalame ia. Po la wa ia kako wala au lof po. Ia ule le. Ia whakalo whaku malangang whaloal. Ia, karawa. Se fua muia. Se fua ai. Lau ku wa se kolu. E ngoi le kwangan ko kaulangi e kaiko. Kalofa. Ia, mga ko le au le koe ka i kua le kiri au. Ia. Ia, te o upo sa paso kaluengi ko kalangi. O le upo mongi o le kiri au a ia ka i kua. Ia, wafkai. Ai. Ma ngai le whaonganga e le whalinga ia vai o malo. Ia. O le whaonganga lava ngā upo. Ia. E ne koe ka i kua se kala. A nga kua kua i runga alu lo i mea ngā ua e. Alu lo. La mo nga fofola le fala o sa moa pa i ia o le kungu. Ia. Whanga sa o le malama ma vidi kongu le ifia mainga. Kau le pengo pili a whangoka. Ia. Ma ngai ali upu. Ia mga kuafo. Ia i kula fale a whasoa e whapea. Ia. O lo fo i o le penga o fale upolu e. Ia. Filia i le po a e kala i le kai au. Ia. Ka pe ngā upu. O le upu sa upu sa onga ngā upu. Ia. O le kula fale sa moe a lema moe filiu li wa ilang kofa. Ia. A wale a sofou i ngangi i oso mai se i o le fau. Ia. A o lai iai se o fa e momoli. Ia. A wale fa ukanga sa moa. E pe o le makangu fia ngā o le upu ngā o le pengo pigi e kaukau e fa ngoka. Ia. O le moe ngā le falu polu e. Moe filiu li wa ilang kofa. Ia. E moe ngoa e pe o le kamaloa kua masanga. Ia. Ai moe ana e pe o le kamaloa ngu vai ma le malo. Ia o se whaasoa ngā pauanga o ngai bianga o mau aku. Ale, ala so finga ngalo ile. Le si upu le o le. Bo sai kai le upenga o pili. O le mā ma ngai au vai o ngai ai ku ke si la fia. Le ngai ile si kai mia. La fo mo mai whaasoa ia ngā. Ala makua ma ngai au ro ku finga ngalo. Ia. O le whaiwai o pili o fiu ka maro e. Ngā whaiwai foi kalos ka maro le fiu ai kalo ia. Ngaro ko kasi foi lalo ka maro e whangoka sau. E whapenga ka maro a ngari. O so e maro i singi a skaria. E mara wapu. Manguia foi le whasoa wa kai lava wa e malo. Kai so malo mo lo sao. Manguia le por karame. Kai. Ia, wazo i foi ia. Ia, se vo. Ia. Ia mai singi a skaria. Ia, mangai foi finga ngalo. O leo mo le lei mai e. So e malo le kako upu leo le. Kai kur ki le ua. Ia o le ku foi ua le iong kako kalakala mua i upu ma kau wha malama le winga po a ia wha pipi mai finga ngalo la kungu. Langa i foi kai mua sa i kako por kalame. Ia nganga lau kua upu foi ia ai mai foi whau kua. E nei li ko kango fe ka o mai le anga le mai le kungu e wha winga ku upu ke o wha pea. E le kungu. E le ilo ka ko wha winga upu. Ola e whau mai ku. E ai. Ia le hoi e. E saure leia. Ia. Oai. E saure leia. Ia. E o aso ia kama kako po kalame ngā kau o ia runga mai fa fonga mo e tru ia mai foi le fai ki o. Ia. Ia e o ka go fa so. Ia. Ia Paula o so tua ka e. Ia pena o fai a. Le kulenga sango i kaulangi. Ile avalei o ile fianga foi kukuila. Ia ka ke unga ka maka ia ile famoi moe ia ua ia ma lo vai ia ku pau ki nga po le angi suafa fa suafa nga i ka ko ia o le mamalu o me nge o pe fesasi ia le la unga le ko inga pe la ko inga alu ai pe ngalo pe ia ala i lo ale ar kinga ia o le ka ko konga me masangi kapa mai o konga ia unga ngumi ngi konga ia o ka no faile o lo fa ia volele nga o vai aku alu le la unga volele ia o ke lo wa le lo ka po fe kai ia mi milo nga lo inga o le a kapa i puiku ia ka kilo ko la ka ki mai ku ngase o ila lo le
Ele ia o ia leanga koe pe o leanga ele o ngā fu o kākou ia whawhikai fo ile sue malo ngiki ngā ele mea le mawhai ai kai le whakua o mga fola e isi ki ngā awa le ngako kalango ai fo ile maanga ia ai paua ngā o le mea fo ngale wa ngalo ski ngā o ngā o ava au le li fo ile ngā fo ile alo le ngā saunge e sufi ava ia se wha manga e se i kilo mai loa la anu ngengo mai loa ia punga mai loa ia sufi ia so ia o le mesiringa ia ka ua ia sala kongu ia sala kai ia kongu uka pele o lau tala holele langa ole ava ole mea sina le tunu a le a tatu tilo ia pe lau tala wale tata no lo wewe ma pe tau solo mua i tu lo wa le tu pao tu la fale ele o kula fale anila ia kula fale fo e pe fai fa pe fa le mama fa kele anila fa le mama fa kele ala ku angalo ai o longa ka vale nga ia inga sa tau ana po le ala bol tulanga i fai fa le fai fa le langa o le taulanga le sa mo sa ta pu ai le tu so la kongu le ia o mera te vai nei ia ele ai ri pe fai fa ka longa o le wale tom fai le ia na se fotuanga al por kalambe sa le ia wai por la auto fai on ele sa wanga le yo ol kaulangi a me se belo tam fala ia vai mal malo le ia pa o ke ofo o mpo yo ofo ia o lo wa sa le ko lim ko fa ko o ka ke ale va ko ole fala ava so le ku lunga lau ori ale me ala vai masangi le tu ole mali mai la ku la fale fo la vai la lo i lunga le sa fa i le mo fo la ia ai kilo vai te siri mie kilo ku pulanga no va ia ia me fa pengi wala ku siri por sa o ele pe pai mai fo inga ala fo le lunga ole mere o ke o le lim makua lo lava le alfa penkai ia ka ko por kala me ape ai ia le malanga ku o po ia ele fa ko o por kala me anga se fa mana wala nga ele se me ma ka ngofi le va ko fala va ku lungo lau ai folfo wala fe kauia la le kilo nga vo ke ro si le fi Tawanga mani lalo falu pule forfola sa fai le lalo forfola al me vo inga no ye ka ko vala u lo po ya fa kalo fa ku malanga fa lo alo sa mo la mo kalo fa mo maro pa de voy po karame mo Faka el pepe ko mo ka di el pepe ko le ki o pa sel la no pepe Faka. Oi faka. Ia. Ia, era o faka. Ia, so I vou mangueira o va se ko. Alô, sa. Ia ngai ko wana nga upu. Alira. Ma ngai vo de fa ponga ko. Sa mo ia mai se vo da upa ngarang pa ia de ko so spak fa kaulang. Ia. O le upura ngai sa ngo ai mai man malo ele ko ka ngai ko ele kidi kidi ua kidi ua ka pe o te winga vode o te upura ule ko ka kadai paru pengo o te ai ngolo fai te fare dela ana ko ngulo la fa mkalanga anga se pa kai ya pose levo de la wala nga ise leo Nila pero da nga mungi nga ode Nila ya ode ti upule nga u farong longa ko manga ya pa kupu manga ko ode upu de sa ai kai le fa pigi Nila ele ya ka ko ngi I fai da unga
a me se kongo o le kako wa kako ke le dole me kupu ka o ia Malaysia so pa le vai ia makua kako pangoka ma puku awai ia kai me ia te ko ko sa ia kunge upo se la un ise o ki kaeo ia da ku ka ai de ka te kai ko se ma de upo de wa ia ele le mga ku sa ku de ku ia ngau da au ma fuli mai de maunga ia ni me se kede ia de o ki lo ku ia o ia vai longo la le wa ka pe alia le wa ma po el vai ngai ku fiu ia ka te ni me se ke de mo wa ka ko ai e pa ki ngoi e pa da de ni ya so ele ma ngai po ia de nga pa ku la longa po ia ka ko o fare un poco e so se me kupu mai kongo ngai o ka ko ai nga mai se uso mo kupa pinga ngai ka ko fanga ni la vale sunga o isi me o le ngu i ka te vuela de i le aparanga ngai sa o le la ko pro kalame o que voy a unirse fuera un como una carachi poi le che carachi nga un kilo supi mai de langal pa ka o kulimang le kana ba de ka go se apinga ga o mangingo o mangingo le sira ma se mai mo a samo e o kala o kamadi ma pa pe ngai nga o ka ko ya ku ra o kala lu ma o ke je ra e a gongu wa be ya po kala me ya ma ka le kala mai po ma sa mo o mo e po i ma la mo ni si ma kai kala bo ele e me kupui i paponge ia mai se le kako papa ia kui i o kako nguma ai ngai samo e me ia de mo pailo i paponge ni me kako ke la ma mo poi ia mangui ke le pokrame ma ngai ia de palongolongo kai sunga faka kai mo faso fako inga sa ne fia mo e ho malo longo al po Lei, ka ko ola le ka ko faso o le mele na matu i mala fa na no fo le matu ai ngalen fai ia no feo ai le nga le wo yer ka ko vala ka lo vak mala nga fa lo e fa talo fa tu sto va se tolu ka fo le sunga ya sai tomo talia mai le vala au ola o fesili fa malulu ki te uwa wa so esela ofisili o la ofisili e o wala ki por kala me vai so lenti a pa por le lava ya samo te tia mala mai le yo nga ja kono ya atonina oi ya lo fa atonina ya talo ke ngi mo makangi tia mala mai le upule o le uti le vai angi pe tu sa male va o malu fa mole o te tia mala mai pe tu sa pe ese le o mawa o kia ele o mia le vaiangia o mia le vaiangia ma le va o malu o mia le va malu o mia le va malu o le sauna le upule o mia le va malu le vaiangia te fia mala mai le pe ese upuna pe tusa o mo fo le va ia wa pe lenga ka ku faso i funga le faiva fo le alo i le vaiangia le ka oku kongu mele fo kinga ngalu fo ia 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 o le va malu o fo le va malu o le saunga nga pole o mia le va malu o no fo le va malu o fo le va malu ia o te fa alongo fo i ni saunoanga o ni fetalenga fo ni te apa ni fatau
no whalongo e lea ko te tangata o le no fo le ulu o laulau. Ia e whātau o te eisisi, ai whapea mai o le o ia. O laka le vau malu. Ia, na o le laka le vau malu. Ia. Ka molea. Ia, e kai lo finga ngalo whaasoa ko foi lo po ma ai foi ma. E kai kukusa le le ia. Kai kukusa le le ia wa e fia kaukala wa e fia saungoa. E fikalai foi vakul whaafonga anga Samoa. Ia e whainga ka o leo wa ulaka le vau malu. Ia pe foi le mea ngā pe aku ulo i le vaiangia. Ia se ua ka manga o i le aso. Awu o mia ika i le vaiangia. E kukusa le lewinga upunga. Ia. Ia le lava mo le whaamalamlama ina le o malamlama. Whaftai atu foi mo le whaamalamlama ngai tu sa le porkalame le na sa. Nga e fitalai mai hei vai o le malo. E sa o le ia le whautuanga o te mata lava i po o le si taimi foi le foi atu sa tumana tu e pe wata o solo taita. E te tau na pa asoa atu le mata upula e sau. A o pe o le si o so atu pe te e le mata upula. Ai fa malo la fautua e nga po fautua ia e no fauta e le au fesili ma le au fai to fa stai tele la mo talia mai na na tu manuia la to e tai to la me ia sia tai to ai Antonina Tinga fai masui o kinga ngi fiafi no finga ngalo. O sa wa Onga makwakulola ia lea matu felo i malsa o le matu ainga foi mai lana saunonga. E fai le abo le felo inga le tatu ainga e leo i le asongofo. Leo felo i le mako. Ia, o leo ia i kako vala au. Akala whaku mananganga whaaloalo. Ia, whakalo ko nga whaaloalo. Ia, po kalame. Ia. Fai lai man malo. Soi whamungia. Leo. E tofa malo. E vomia. Ia, pe o le upu fo ele le kape sino mukua ngai sarkua. O ku vango o laka de bat. Pe ava pe o le di le so kai ku. E o le o mo fo le. Vai du lo. Ia ai le ko le ka fai vango ai di faku komando de la ka. Ia pai do de sakala. Wa fai ma. Le fa pe ka ko o fo le va ia fi ai. Mali. E le po ko mali. Ali. O que le vai le mere sa ka o ngai i ava ia fa pe ave ku ron lau. Se o le mere le no foi e ku ka ko po kala. Mali. E ka ua fo le fangu o ngai. Mali la. Kai se ko i maka ko mea. Mali la para. E le ai o le ufo le ka ko e sui fa na e ku mo fa vai. Mali. O le a se ko i maka ko mea. Mali. O ka ko le fa la si. Mali. E mau kama kua ka wave e ka ko ke mangu ke le mea. Mali la. Moira. Ave foi upu ia ufa ngangi e ko ke ngaka o le a poko. Ia o ka ko poko la lo ngi maru maru. Mali. E se e ufa ngai o le o e mai ka mai kia o ki kilo ku e o ka ko ufa ngai mai upu le a poko. E tien ka mai ki fa ngau ni usida. Ai po mana ka mai ki le upu e se le poko poko. Foi o le kele upu e o kau fa pupu o kangaka. Ira. E sara fa o kangaka foi le mana mai avak ngai ka maki. Mali. Ia o makua i ni mo a ko mali tie no le. Mali. E lo ina ka ko kau fa yeko. Ia ai le mafai danga e o maro si mele le o kangaka fa ilangi le ye le mele. Mali ra. Oira. Ira. Salo sa sila fa lenga fa siko kama. Ia. Ma le wako palauri a. Mali. Ma kuar fa kuar palauri vai do. Ia. Le nga kuai do ape u fue. Ia. Tau le. Sai mo am ka fa. Ke le ka fa ye kuar ka ko. Mali. Kala ngolo i va no fo fie de isa ku mo filo. Ia. Ia. Ele ka nga le fue de sela u pe ya ka nga no fa ku de sipo. Ndila. Fa ye o manga pe ele ko ka i ku ma u pe ko sa fie ka fa i ko.
Ande. Ka siau. Ia. Ele ko nga ka kuakloa. Awa o le koko ama le fu o le launga. Ia. Ai ka ko manga o lai le launga e ka ule le mafu anga le ngale fa onga. Ande. O mana mai le i le mea fo le kilonga kala o ko ma le fu. Ia. A wala wa fo le wa lunga de i le koko ai. Malia. Ia. Fa ku lunga le langi le. Ia. Usa o fainga ia fo le wa e ka ko ki po de kele ia. O le a foi le a ma wo ia. Ia ka ko angu so nga fai. Ia. E pe ia wai o pu ia fo le e pe ele o se a ia ke mi. O le fo le a wa e lalo. Ia. A wa e lalo. A wa e lalo. Ia. E ela ma o fo le o le uri masao. A o kele nga fa mai ka ia sao maudi. Ia. E man ko vai mo uri. E uri o le nga va e uri a ko le ko sao le fa sao le o tele me ai le fa pia sao maudi. Ia. Ia foi le usa e la fo. Ia mo. E la fo le kwa le ala le ai fa pa la ngia le u polera lunga. Go up. Ia. Come down. Ia. E lei mo se arca ko mere fa pai ia sa ulalo oi sa ulunga o da lua e lunga ma da di fo lalo e o me ai se te foi ba mai ki ale e ka wa la ko fa sa mo fa pe ka mai ai o sa ai a fa ia e ka ki o me fa ba se nganga o nganga o puia o de ka ko foi e fa sa o ka mai ia e pe o la u vai me malo o le uri e foi male e fu le e le malu male mamia le ko na voi Ia fa ngaunga ko fa le kuia anga sangake le uri male e fu le pio ko mala kai ma se mon kafa fo lo mal la kui vangu le e el malu mal mamea ai pa fere se ko nga fa le mo nga foi tenga fa ko ele eu ko ka di mai male e ese le nga Ia. Ko vinga. Ona so finga ngalo ya pili ya palauli. Ia. E pe ia la kala leo e mai e de fanga di sikala. Ia. E kama leo penga denga muri ko ya ke ne. Ia le. le. Nga muri ko ya i ke nge ko sola. I mangua. Ia o ingale ma o pili pa u mo le pili au ma ko fo de ngalo. O kalanga mga ko ka ko de wo aka ko kalanga fo ya kangaloa ia e keden mau kangaloa aka se kangaloa ma fo kangaloa e pe yo kala fo le o kangaloa le nga ye ko ma fo e de niu le nga pe pinde o ngale asa nga mo kangaloa ia ai kangaloa fo le le si kala fo le fa pe o le nga ai ke o ko se kau o nga mau ai lo le fe lo ai mauso wa ka si nga kala o ma ku le o li fe lo ai lo le kwa ko fe lo ai o le nga ma wai me le o le ava fe lo ai mauso o nga o ko fe lo ai ka ga lo le a ka nga lo nga o yo de pidia nga le i ko fi nga fo nga nge le sa i le u mo nga tau ku ai o upu ye ma wai pe o sa ar kaide e fo le me fo le o kere ko sa ko sa i kai o le amo pidi wa ele amo pidi fo le sa mo boy pe o karanga ya pidi ke le me nga mawai lo mo ko finga fo ngange le la finga uma ko i le ko masanga o i le ko mo le ko i ka mo ang awa aka ko finga le amakang e mangingwa o i ama ko le me nga ya au kangi ma kuisa ma ma de wa angkau kai dua ia ai wa afa ko e fa ia de uruma le ia de ko fa nga ko finga nga ai o ke fa ia ko wa aka ko finga o de menga ali wa o ko ia ko fale e fa mai o de kenge e le nga usu de kama e de ia de kama de nga ma o de ngafa e de o se kenge na a de kama nga usu ai o me fa le so se a inga a fa ia nga o kama
e au mai se keine va vai mai e fai mo la ko ku fa finge e fa alo ye o le mea foi nga le a pisa lo ai ku ia mongongo pe ku ar ka pa ufa pe mai vai o le o ke ngofo na kofia o ke va vai o ko pe o nga lu nga fai au ko pe pisa e fa pe nga le nga ka pa u Nina. Ku la fa deli Moi. Ku la fa deli Moi. Ele aí ela mas se va o le pe nga pe a foi malo si le fi nga u ele nga o le me fa pe nga ka ko e fa alo mai la o ko I de mene ele o se kenge a le pure Moi. o de si le pure o I de nga ile wa I po malo e ele fu foi le ad mari ko Nina. a ka ke le mari ko o mai se u fa nga fa ele ava foi le nga mai ia e pe o le winga nga me e ka ke fi nga I me malo losi Nina. e ka ko ke o I foi le a wa le ka ko o mai ka ko ma pu e ka ke pede Nina. inga ia wa le nga I le o so vade Nina. ai le mal maram Nina. ia ai pe o singa u Kai mo lo finga ngalo. Kai mo lo sao. Kai mo lo sao. Kai. Ya, kai mo mala mau mai lo. Kom fai malu au makai ko le au ko fe lo mai lu au makai ko. Fai wa ya fo u le ma ko e. O pu sei da ma hai tenda. Fai u foi ka ko. Yo. Ya lo fa ko. Ah, lo fa. Se foi. Ya, se foi. Ya. Ako valau pe ko kasi ka ko valau. Ta mun muri de. Ah. Ya fa kalo fa ku male. Ngang fa lol. Kalo fa. Ki ale mo o ma sua. Ole uso le opili le la ko avala mai le uso mo ya opili le fion ya. Kalo fa sua. Claro. Vai ver hermano, va pe fue. Y ahora llama. Lo vivo. Esa ya le. Wa ko inga ya soy. E oro e a piga via la ka ko ko finga piri. Ya. Ka yo ko inga ka ko yo ko finga piri, a sa le ya. Era ngan ku ya na foi piri. Yo. La pega ko finga piri ang pale ko inga ya so. Ya pe ya le maula mai e ko ya e ka le unga inga penga ya mala para ko ko kamo o piri mo ranga ma vai lá ia ma kama le piri mo vai sa ma vai cairo eu pe fa pe ngang sa ki ka mai kai so la yo ka mai kai na di e ko la si ma nga ya pe ingai il merenga nga nga o ya piri e fiki yo ya wa ya pa ngwa ya ya o lo ko ro nga usu ya si e Malaysia ya panga welo ko fa lo video ko ya mo ya fa pela o lo o ke ni ngale o ko vi ya la ko ole ole po lo ko le wa fa ki ai o so ai ki lo ko la va so ale me le piri ngai ka mai non ka o lo ko ba wo pi wo ma wo ya wa ko si nga ko ngai fa ko ile vai ora la ilo ko kama le fo o e va pa la ku kama piki ya el piri yo a ver ku lo como piki ko abi sa mo ya la ko ya ngo po ke ni mal ko piki si mo ko piki ya o foi pa le wo ngi po abi ya ko le ang ko piki ya ku le ya pa pela ga piki fa ko nga vi wo le ya ya kan ya ka ma kai ma yeri ye ke ko ko lo pinga o nga la wa pinga wa nga ma ke ki nga le ila nga al ko nga upira nga ri yang ka wa ya pi nga la so solo me rum pi ya mo olira kala ma ma nga pi o me wa pi wa le nga pa ka ma bo go su ye e pi au pi u ya olira mo wa ye o su sa la lo so ole kuyanga yo e sei pili fai fale i ku ama psua ma ku wa era ko le pe ya ma lo es ma yo ka ro bo la o ki vale
E wale pule wa pe ole pouco. O le poto ia wale foi ka ngale o pouco mori il fuki ya foi kasi yo. Ia. Ele ala se wa le pipa o pe le pa nga ka me ki ngale. Kupulanga. O pa ngal po ai foi ka nga pe ngale o pouco mori fuki ya foi kasi. Ali. No, o ma ngai te. Ai lo kilo le. Le singa pe ngai fai o mka wi pa la kai ele. Ali. Yang ia le leo mo sio. O le bela leo ke fia sia ko pa mo le boni. Ele anga mo ava mo ele aole. Ma hoiole. E ku beli pango. Yo nga pasa alwale ku fanga lava almera I fa ba ko la. Nga mo ko la ngo ma sio fu. Mo ko ma sio fu le. Al malo ele ama. O ngam ka ku fa ye. Ya ka lo ya ki vola le. Mo balanga le ava o ya. Le por ale ama. Mala ku le kuskula fa le o kurio. Ala ku la fa le me. Era ku le sa ka pe le volva pe fa se fu e sa le pula le kakare. Era ku le sa le ala ku pe fu le fa ka milo la le mudo la ngai puru le pula kari mai o longo se furu pa ko fa su ku le pula la ku mudo longo se furu la ku ai pa ko sa lo le I nga vero le yo ya mal mo muri lo ya malo o mai me ala pe sa wala mare su ya pa nga fa ba e u ma eu ko pe wala mai ku nga alo va kai opsu mo lo ai ma pe ma ya sa va fele ko nga asilo mo ko le ka Oi foi eu. Eu que o papa esse foi cá com o lava ia so. Olha, vou só cá, babo. Eu vai que ele lava por o não. Aí lava suale. Mo lo finga ngalo nge fiafi, mo nge foi la fiafi malolonga. Ia va pera va. Ia fe no peru por clam. Sa lo lewa. Umar ko pe lo mo nga o tom pai umar por clam. O si le yande le pesili nga ye lunga pa mo mole. O mai le ya sina a Selina Siosi pa mole a papel se ti akono lo iluma he te por no lo yele ofenga venga ia le tua a pe pai na lu spa tau le silinga ne ia iluma se ti akono lo no po mai iluma ne la po ne le ofenga venga pe pai na lu spa tau o maliu po pa pe fonga o le silina pa tuare a Selina Siosi tatu mano lo pa mole to ma ia le ma el mo ka ku le mole peso fo ia pe fai ngofia e kusa male upulenga fsiri mai a konginga o mia le vaiangia male o mia laka le vamalu ia e le mafai nga ia le si le fia uma e ke ngofo lo me la fai nga ruenga ma ia ko le avongoa I lo ngofo le po la unga ma me fai ai o le wala ka le va malu o mia le vaiangi le mfainga ko kulo nga kalu fa kau boida ya fa ngofo I le ngola fainga lu pe ke la ka fo o ile po le alo I ka ko ke lo mor kula fa le lava fa ko kanga male ya mar ka mali fo lava ko po le ale le o la unga fa pe e fai fa kau o le ke lo ke piko I kamari e le ma fai o nga la ko lunga wese la ka le va malu o mia le vaiangi e mo vai upu ia ko la vangoi ia la ko la le lengo fanga e le umai ka ao o kali la ka ko e le fe kaui ia ka ia le ma fai nga ko lunga langa fa kau tai na pa po mai le pa tua Selina Siosi o le tali na o ngofo le pomo ai ia al me las como o le melenga fa so mai ia mapusua ila kilo I le kalinga konga le lo singa fenga ngale ale no fa ngo ko le fa upunga ko fa le o le mea sa ale le on malo la ufionga I le kuimo le lifango o la mea sa le ile o alupe maxila sa ku ko ia maksa mo nge fiafi le wa I fangu faivo mangsinga sa karkala fo I fa la o le upenga o le va fili nge fiafi
ia aua se i o le ngia fiafi whaafikai mo le whaasoa whaakamali ma le whaukaukaga whaafale uporu kakala mai whaafikai fo i mo le ki ngā ua mawalo la kua vangoa upu masangi a whai eise se paki ua sala po se leo o le kaukamali o le porkalame o le whawhilifili so kou whaafonga anga ia sala ia vala poko ar kaukai e pisi ar sami ngia fiafi mai le fionga ia il kaulangi ia kofa whape foi le kofa ia sale aula man sunga le li ao ma ko fa kofa aku ma le nganga whaafikai le ngia fiafi manguia malolongo le fiafi ia kofa so i fua ya aso i fua ia manguia malolongo le kia O le tofa mamao ma le utanga o Samoa. O le vao filifili. O le ngasu e whaingata o nā saina. O le ia i vivia e au ngata. O le fuelave lave e le whaingofie lona tala talaina. O le papa mausali ua uma o na mamanuina. O le nei polo kalame ua whaingoina o le vao filifili. O se wha manatu. O se fangufangu o anga nuu manga i whanua. A wale fuanga lalovawa. A o si olo pito vaa le tanto polo kalame le au wha fongai. Ia mau le to vae. A wae tau fi ese le atunu. Ia manuia lau wha sausaunga i le nei po. O awanganu o te pia ian, alue so maimsa, alue so maimsa, ya sa po I sua maiso, ya sa po I sua maiso. Santa I feel it's all in the lane. Santa, I day. All in the four, I feel it's all in the lane. Santa, I day. All in the four, I feel it's all in the lane. Santa, I day. Santa, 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 I day. Hello, I sit at the fire.
David mai lua sutulu minute o na tano le tu lai spulu le wa taper mai sunga papenga ya alsana pu mono makapi mo le tato toi por kwame le nei po a reto le ola smela pa ponga Samoa Ia o te whaatalo whaatu Samoa ele ni fiafi ma lo lawale on sai mai. Haftai fo ila no tu ina mai ele ni ala leo. Tato te whalongolongo ia tato tu mawe pea ile lofo lo tato tua pei ona ia whailoa ma o ina ailu to sui fua ma leola. Whaatalo whaatu lau whaingaloa pa ia le tua ia ma tupu me. O tātou watunu, ia mese fo e wharupolu, tō whinga wharetua matausi, a lo lawa le soifua manuia, ia al nea fiafi o tātou, poto o le fionga ma le alofa o le tātou watua, ia whape nā foi o na tātou whasangatu iai, i se tātou manatu, ia mese fo e sia onga mane upu mo i tātou nea fiafi, Whaftaita mai le nei awa no whaauru o mātou maua, mātou whaiwina whiau le nei aso atoa I le tangata ma le tangata, ia o mātou toe foi mai o mātou ainga I le manuia, whafoi atu le vi inga I la ufio le atua pa ia. Ia anganga pa ia whatasi mai, a mātou mātou natu I la ufionga, a o mai ma le ato toa, ina ia mātou taape I le nei fo ia fiafi ma le loto whaamaria ina I lau fionga whitalai. Ia e vi ia I pē lau fio, I swafa Jesu Keriso. Amene. I le tusia a Roma ilon ta upo e balu al fai upo sfultasi. Iei upo ia o teletonu ma e feitau iai po e whalongolongo iei sisiona mo molinga mai ai tātou. Ma nei e foi on tātou mai teua, tātou whaafitai on o le fionga le tua e a wala SS. Mai le ngona ai le whaafitai. A wā o le tua lava, o lo o ia le tu lafo ina I tātou I aso taitasi. Pei mai le Roma e valu fai upu e sultasi. Ai a whai anofo I tonu ia te o tau le nganga o lena whaatu mai ia Jesu na ye woti. E whaola mai foi o tau tino au ngabale, e lena toe whaatu mai ia Keriso na ye woti. O lona nganga, o lo nofo I tonu ia te o tau. Ta ua tele on tātou manatu, pese asea on tātou whalongo I la wala leo lo mori mai ai, ma le tāua o le atua tōru tasi, le ta mā le alo ma le anganga sā. I le nei lava whai upu, o whailoa mai ai, o le mana o le anganga pa ia o le atua. E le ngata ina, sa iai Jesu Keriso e le teimi o iai le soifuanga le nei, na ia whai ai vāvenga, na ia whai ai o mea te tele, na tutupu I lo te teimi le langi.
a lea ua whaamautinoa mai ai tātou. O le nganga lava lea, na ia whaatu mai a Yesu, na ie woti. O lona winga, o le atua tolu tasi, e ngālu lue whatasi, mo le wha atoa ina o le ngāluenga mana le atua pa ia. O le tamā, o le alo, o le ngang sa, ai tasi lava le atua. Tō tele nisi o lo whenumia i ai la tō manatu, ona o le toru o persona o le atua, ai pe wha pe whea ona tasi le atua. La tātou le talanoa i le nātu langa, a wā, o pe la tō sa ili pe wha pe whea ona tasi ai tolu, ai le nei e fiafi, au te fia talanoa i le mana, o loo i le ngang pa ia o le atua, e wha tino wha ato toa ai ngā ruenga alofa le atua le larolangi. Ai tātou whai tau i le Roma e ono whai upu e lima, o roa mai ei fwoi le upu lava le nei, ai ese launa momolina. Whai mai a wā a whai o whaatasia i tātou i le whaatusa o lona maliu, le maliu o Yesu ke riso. E whaapea fwoi i tātou i lona toi tū mai. Ese le au mainga i le whai upu lea, whai mai a whai tātou te whaatasia i tātou i le whaatusa o le maliu i supei o na baptisoina i tātou, le baptisonga whaatofu, ia molo tātou wofo i nātua i tātou, i le atua pule mai o ia whai maali i mawhaola i le tātou olanga. O le mana leo le atua, o loo ua ta uami o tanuina i tātou, ina ua tātou a fola atu o Yesu o lo tātou o lii mo lo tātou whaola. O lona maliu, tanu mia, toi tū mai le asatolu. O iai le mana alofa o le atua, o whamamaina i tātou, o fufulu e sei nei o tātou elelea, a ua tātou maua ai male, sa loto ai i le ola i whaavavau, ona o le ola whaatua tua i le mana o le maliu mo le toi tua Yesu ke riso. E mai le lenga mule mule o le whai upulu nai lima, e whaapea fo i tātou i lona toi tu mai. O le toi tu mai o Yesu ke riso, o loo ato toa i le tātou wola whaatua tua tali tonu i le swafo Yesu ke riso. E ao in tātou a mautinoa, pei o leo e whaamatale le tātou foi le tātou foi pitola au. I tātou whaongaina ia lea whaupunga whasamoa. E na ia tātou talia, tātou talitonu whaatua tua i le swafo Yesu o lana ngā ruenga maea. O loo iai le pule ma le mana. Tātou te mauai le ola atali. E le mawhai o na abe esea, a paulea i a tātou talitonu iai. Ma tātou whatua tua i lona swafa. E tāua tele o na tātou manatu iai. So lau tusi lea lual ko nito lona mta upo oi mual ko nito lona mta upo e ono. E feita wina fei upo sfulfa. E pupu a lua na ilainga na iai e whapea mai. A o le atua wana toe whaatuina mai le alii. Na te toe whaatuina foi i tātou i lona lava mana. O le mana lava lea. Le fai mai ai le Roma e valu. Fai upu e sulmaltas. Lea foi wo toe a mai i le fai upu lea. Le mana o le atua. O le ale mana o le atua. O lona nganga pa ia. O le nganga foi leo ke viso. O le mana lea na whaatuina mai Yesu le tunga mau. Tātou te le fesilingia po whapewhea ona manu malo ke viso i me uma. Ai ole mana o le atua. E ala i lona
nganga pa ia wa na fatu ina Yesu mai le oti malanga sala ai fai mai le fai upu le antatu fai tau wai le valu fai upu sfultas o le nganga level na o le na fo ia te o le teimi e te lia ai mai te tonu mai fatu tua o lona winga o a mea fai ngata o a mea tina o a mea te tele le ma fai el tenat a fai o e tali tonu ma fatu tua i le atua o lo e talia ina le mana o le nganga pa ia o le atua e pei o na fatu ina mai Yesu le tunga mau e le lava mana e le nganga pa ia fa pena foi o na ia tali mai i me umalava e te bala au atuai ma e te talo atuai wa o lona fina ngalo lea ai mai o ina foi lea ua ta uai te ato o te ngata anga sala ua wha mangalo ina ua ta uami o tunuina ina ua tato te lia le swafo Yesu whanau area tua le nifia o te soifuanga le nei le tuma e tato te yele teimi ua ato whaina e le tua e to taito tasi tato ma tu ua le o langa nei ai fo iatu i le li ai lema whaina e fo i le li pa whai te le talia ina ma le loto atoa ma le fatu atua ma le talitonu le ngā ruenga mana na saunia e le atua e ala i lona alo pele o Yesu ke viso na lue ma iei lona mana le nganga pa ia o lea fo i nga lue ia te oe ma o ta ngata fatu atua e wha mangalo ina ai tātou e wha pa ia ina ai tātou e wha ta uami o tunu ina ai tātou tātou te ola ai wha wawau ma tātou tu mau wai wha dasi ma ke viso mātungo fie ma mala ma lama le whina ngalo le atua o lona winga e le te tau na tātou popole pe tātou te masalo salo po le anisi langona e o mai a wā whai te talitonu u whatuina mai ke riso ele atua e ala ilo na nganga pa ia e talitonu foi o lea lava nganga jas o loo ia te oe na te whatuina oe i le ola e whavavau pe a whai e te talitonu moni i le li o Yesu pe me te talitonu ilon swafa e le na ona talia o lana ngā luenga na whai e ala il maliu ma tanu mia toi tuma ai au in tātou talia ina le swafa o Yesu ke viso le swafa pa ia le swafa wa whae ina ai le alo e to tasi o le atua e le ai seisia tangata e tusa ma Yesu ke viso a wā e le ai se tasi na o lana ami o tonu e ma whai iai ona maliu wha mangalo e ia lava le ma whai e le whai i tātou i sa tātou wa mi o tonu ona whatino ina ai whai mai e ma whai i le talitonu ma le whatu atua i le swafo Yesu ona whai mai la ia ona fio mai leo le nganga pa ia o le atua ua whatu lai mai ke riso a wā wana whaia ato toa le whina ngalo o londama ma ua whaolaina le rarolangi e ala i lona toi tū mani malo kaulea ia tātou talia ma whatu atua ma talitonu iai tātou tatalo lo mātou atua lo mātou ta mapa ia e tu mau lau o fio le malu ma le sitsi ese o lau whaolatanga ma mātou mita ai ma mātou talitonu ma mātou whatu atua e le ai se tasi e ma whai o nā watu i le tama pe a le ui atu i lea maliu ma lea toi tū manu malo Yesu ke risa ia e whauina i whapaia ina i whamanuia ina ma ia na lue mai le mana o le atua tolu tasi pa ia i loto ma whina ngalo ma tau lau whana
ina ia le whanau se tasi e whaatua i le tua a ia whaolaina te ngata uma ma ia sanga whaamanuina whaanene ina i pēr le suafa manu malo i Jesu Keriso lo mātou te mai oi le langi e le ai se isi atua mātou te wala au iai ua nā o ea whai o se whesea i le loto lau whanau i mātou umane whaamole mole whaamangalo ina i mātou i le toto pa io i Jesu Keriso a wao nā o lea le toto o le tomai māmoea le atua e mawhai ona whaamangalo ina ai le tangata anga sala ina ia mātou tutu atu iau luma o tangata anga sala ua whaamangalo ina ia mātou maua le ola e whaamavau whaafitai te mai lea ola whaamavau wa e foina mai mo i mātou o le mea alofa o le alofa tu noa o le atua wa ia tofu sia ai mātou paulea ia aua ne i o mātou māsalo salo pe mātou te o ese la wami on tonu ia tu maura mamalu ma le ofo ngia i lo suafa lo tangata lo mātou watua pa ia tu mau lea ia tu e nei masa uma e whaavavau lava amene ma amene ia aftai tātou maftanga le nei fiasi ia ma e fo se tau whainga ale au auna vai ma le whaatau le langona o le au auna ina ia auane i o tātou vai i le alofa ma folanga alofa le tua mo oe mau mai tātou whaamalosi tātou tu mau i le li e le pine o na wha o la ina i tātou umalawa ka whai tātou tu mau i le swafa i Jesu Keriso i whaamanuia le tua i tāpenga o le tātou atunuu i le nei fo i vaiasa tātou maua se vaiasa o manuia o le fia ia tautua nā o loo fio le tua whaatasi ma oi me umalama tātou te iai ia e alofa i le li ma ia e te lia ina lona alofa mai ia te tātou ma e manatua o le tua e alofa whaamaoni ia te oe ta māti nā tama teine a inga antoa le au kerisiano ma le e kāle sia pa ia tu mau le tua ia te oe amene ma amene ia fa soi foi le nei fiafi ma le nei vaias to e feilwa vaias o mua a le nei teimi fa soi foi ma ia Tua tule mata atoma bina ile mesia le faola toni tua tule mata atoma bina ile mesia le faola ala tatu ilona suafa awale Sipo mani o kane sia papo tonga ke se ana Samoa mai New Zealand. Stasio bi ingaro tato watua tu watu le mana fa mai ai por klame a reto leola le lava por klame lo te pena ina sunga pape ngai ya al sana pu mauna makafi moli fa mano mar pa tai lo sunga pape ngai al sana mano pale ya mes por pena ina nei por klame o po leola suli o tato vai man lama o tato wana to mata winai soi fua mo tato bola tap saina i pelo tato bola pale nganga pamlia neli ngan wengo ngan luen pala wino luo mar pato ya enti man mia foi
Mano longa le nei po, mo le atu soifua mo le tino lo soifua lo sunga whangainga, pei noa e le mai asfo i le anga le leo lo tātou matai. Tau runga estau tua le auna whatau waa nei po sa mone tunu pele whaapetai tele le anga leim whaamnianga lo whaangai lo whatau waa, ma lo tusa le li so tātou munia. Pangane le espai bai asa ma se mau, la lava se ngana uso poutu a teito e whātou ese a teito le atunu wha ngalo ma le auna whatau waa. Munia mano longo le nei po au lofa le li, mori atu lo to so po le aso ata yao tato lia le moria poringa pe i tato ilona lofa malona nga lei taito talo to le awona soifua ma ia moria